Benagataus, unu saludu mannu de Alessio Mura e de Gabrielli Cossu, ma fintzas de Lucia Cossu. Oi seus innoi po Campu de Giogu innoi in Nulvi. Benagatau Gabriele, ita parrit? Benagatau Ale e benagatau a totus. E intzandus, cumenti seus acostumendi a fai in custus ùrtimus tempus, seus benius innoi in Nulvi po si contai una bella partida de fùbalu, unu bellu unu bellu sfida, nareus, in cussa chi est sa classifica de su girone D de sa primu categoria in Sardegna, oi a si sfidai in custu bellu campu sinteticu, ddu podeus nai, no? Ant essi Monte Alma de innoi de Nulvi e fintzas su sa scuadra de su Lanteri de Sassari. Unu derby. Unu derby, unu derby nareus in cussu chi si at a nai ai vertici de sa classifica de sa primu categoria girone D de su campionau sardu, insoma, ddu scideus ci funt cuatru gironis e nosu seus innoi po si contai custa bella bella partida e teneus cumenti sempri fintzas Sa collega cosa nosta chi est in campu cun calincunu ospiti chi est Lucia Cossu. Benagatada Lucia, ci ses? E bi so, benagatados a totu. Semus in Nulvi e so cun su sìndigu de Nulvi, benènnidu Antonello Cubaiu. E tando, sessant'annos de istòria su Monte Alma, it'est custa iscuadra po Nulvi? Intantu benènnidos a bois in bidda nostra, Nulvi. Ma custa iscuadra est unu bicculu 'e istoria 'e sa 'idda, sessant'annos cust'annu, insomma, no est chi si podent totu 'antare de aere un'istoria 'e su genere, no. Sa cosa importante, ovviamente sa partida, su campionato eccetera eccetera, eo so sempre istadu cumbinchidu dae paritzos annos chi s'elementu pius importante comunque est sa sotzialidade, est custa capatzidade chi at custa custa dirigenza, custa iscuadra de Ponnere umpare totu custos piseddos de 'idda ma e de s'Anglona, ca sun istados capatzes puru de de leare puru pitzinnos de s'Anglona, non solu de 'idda, e los ponnere umpare a giogare, a a imparare su ripetu, a imparare a ripetare s'allenadore, a ripetare sos avversarios, a imparare a ruere, ca puru in sa vida si ruet, eh, no est chi s'imbarat sempre ficchidos, no, paritzas bortas si ruet, a imparare a aere coraggiu e cumprendere chi si ruet però si devet aere sa fortza, si devet aere e si at sa fortza de si nde pesare. Quindi sa funtzione pius importante est cussa, poi ovviamente est importante puru su campionatu, isperemus chi andet totu 'ene no, però sa 'idda, s'amministratzione, su sindigu e tota sa 'idda est riconnoschente a custa iscuadra a custa dirigenza, ma a totu sa dirigenza chi si sun chi bi sun istadas in sos annos passados pro su ch'an fatu pro sa 'idda. Lucia, nosu ci seus. E torro gràtzias a su sìndigu Antonello Cubaiu chi nos at nadu chi su fùbalu est a giogare ma est fintzas règulas e a crèschere 'ene sos pitzinnos e sos pitzinnos an a acumpagnare sos giogadores in campu. A faca a mie b'est fintzas un'ex Dirigente chi est Salvatore Latte, sessant'annos de istòria de cust'iscuadra, tue ses bistadu dirigente, posca presidente dae su duemiza e trèighi a su duemiza e degheoto e ti pedo cal'est un'ammentu mannu po a tie? S'ammentu pius mannu. Ringràtzio totu sos tifosos chi nos sun istados sempre vicinos e totu sos giogadores de Nulvi chi an dadu s'anima e su coro pro custa iscuadra. E duncas, Salvatore Latte, chimbant'annos de istòria e azis bìnchidu su campionadu. E non naramos nudda, bos lassamos gai, saludo su sìndigu e saludo su ex dirigente, bos bos dao torra sa lìnia e deo mi setzo a faca a sa panchina. Como amos a bìere sos giogadores intrare cun sos pitzinnos, sos pitzinnos de cale iscuadra? Sos pitzinnos de s'iscuadra de Nulvi, de su Monte Alma, poi Monte Alma no est unu nome inventadu, est unu nome de una cheja ca unu seculu faghet est est an 'idu sa Madonna in cussa in cussa collina e quindi sessant'annos faghet an detzisu de dare su nome de s'iscuadra a cussa Madonna e a cussa cheja. Torro gràtzias a su sìndigu Antonello Cubaiu e a Salvatore Latte e bos dao torra, bos tzedo sa lìnea. Beni meda, beni meda, torraus gràtzias a Lucia po custa. duas intervistas, insoma, seus contendi una dì unu pagu particolari, Gabriele, ca oi, insoma, est giai giai unu derby aintru de Nulvi, una bidda chi no est atesu meda de Sassari e una scuadra tataresa, su Lanteri. Funt duas scuadras chi cumandant sa classifica, poita su su Monte Alma est primu in classifica cun sessantadus puntus e su Lanteri ddu sighit, nareus, in sa segunda positzioni cun cincuantatres puntus. Gabriele, ita aciungeus a totu custa statistica in s'interis chi is giogadoris funt giai intrendi in campu? Beh, podeus nai cun certezza ca su Monte Alma est una scuadra ofensiva, ddu bieus puru de sa formatzioni e de statistica de su campionau abini tenit un'atacu meda forti, ma in in campu a s'oponni a custu atacu ddoi est su Lanteri che segunda e cumenti difesa si difendit beni puru cun is numerus. Podeus biri cun is formatzionis ca funt acostendusì de intrai. Certu, certu, certu. Intzandus su Monte Alma at essi, at a tenni a Walter Frau in in porta e fintzas a cun su numeru unu, a Cristian Secchi cun su numeru tres e a Alessandro Spillo cun su numeru bintises in difesa, quindi amparadoris nosu podeus nai. Giustamenti. E a su centru campu eus a biri Galletti Agustin cun su numeru cincu, Zallu Nicola cun su numeru otu, Stefano Zilli cun su numeru bintitres e nareus poi nci at essi calincunu chi est nomenau cumenti atacanti ma po nosu podit essi fintzas a centrucampu, seus fueddendi fintzas de Diouf Boubacar cun su numeru dus, de Leoncini Juan Landrein cun su numeru seti, ancora cun su numeru dexi Fabio Gianu, cun su numeru undixi Tommaso Chiesa, Thomas Chiesa e cun su numeru binticuatru Garbuio Juan Emanuel. Calincunu strangiu in custa formatzioni, ita naras Gabri? Podeus biri propriu ca nci funt de is agiudus chi arribant de a foras, ma potzu sceti immaginai ca si funt giai integraus. E certu, e certu. Insoma, fueddaus fintzas de sa formatzioni de su Lanteri ca invecias a diferentzia de su Monte Alma oi tenit una magliettedda chi podeus nai niedda, bidendidda de innoi, su Monte Alma tenit una maglia bianca cun bandas arrubias e asulas, cumenti funt is coloris socialis de custa scuadra innoi de Nulvi, e sa formatzioni de su Lanteri est tenit a su numeru unu Umberto Canalis cumenti portieri, In difesa ddoi funt cun su numeru dus Lorenzo Tedde, cun su numeru cincu Tommaso Nieddu chi est fintzas su capitanu de custa scuadra, Simone Patacchiola cun su numeru ses, cun su catodixi Matteo Pala, cun su sexi Mattias Giammalva e a centru campu, a metade campu, podeus nai aici, ddoi funt Gabriele Carboni cun su numeru cuindixi e Matteo Piras cun su numeru Bintidus in atacu sa formatzioni bidi Mauro Florenzano cun su numeru noi, Gianluca Deiola cun su numeru undixi e a serrai cun su bintotu Andrea Usai. Is allenadoris funt po sa formatzioni de su Monte Alma Ivano Falchi e po sa formatzioni invecis de su Lanteri Luca Rosani. A cumandai nc'est s'arbitru Enrico Picca de sa setzioni de Casteddu. Is scuadras funt intrendi, s'intendit giai s'emotzioni de su pubblicu chi at gremiu is spaltus, poita no podeus biri sa partida in live, seus obligau oi in su monitor, poita seus crobetus de una truma de genti infogada. Una bella cricca 'e genti, nareus ca est s'ocasioni est bella poita poi Podeus nai ca funt innoi is puntus chi pratzint, nareus, sa positzioni, sa primu positzioni de sa segunda, sa primu positzioni, arregordaus, de sa scuadra de innoi de Nulvi cun sessantadus puntus, a cincuantatres sighit sa sa formatzioni de su Lanteri. Bella custa cosa de sa maglia, ddu scideis, no sciu chi ddu scideis, ma Nulvi est fintzas una bidda, sa bidda de is is candeleris e quindi in sa maglietta de sa scuadra de su Monti Alma est rapresentau. Is candelieris prus antigus. Prus antigus, si, nc'est fintzas unu museu, nareus, po is candeleris. S'arbitru est giovuneddu, tenit apena dexot'annus, ma est de siguru a s'artària de custa bella bella sfida. Ah, le teneus a cambarrara, aici nant. Custu piciocu est un'allievu de sa nostra Lucia Cossu. Eia, eia, certu, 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 certu. Nd'eus a fueddai mancu pagu prus ainnantis. Ddu fadeus augùrius po. Acumpangiai is piciocheddus, acumpangiai sa scuadra de su Monte Alma e is piciocheddus de, nareus, de is scuadras giovanilis de de Nulvi etotu. Insoma, lassant su logu a is giogadoris e si incumintzat. Nareus ca su clima est bellu callenti, fintzas fumògenus, cabori arrùbiu e asullu po festai custa dì de importu. Nareus ca sa scuadra de domu bincendi iat andai a doxi puntus, no est matematica sa promotzioni in promotzioni, ma insoma. Est palesi ca is numerus giogant a vantàgiu de sa promotzioni de sa scuadra de domu. Cumenti cumenti contaus sempri, s'arbitru andat a pissa arretza chi no ddu siant stampus, a bortas sa bòcia no ci essat a foras, in s'interis. O ci intrit a foras, cosa chi est sucediu puru in campionau importanti. E certu, e certu, e certu. E quindi si cumintzat. Lassami fai complimentus a sa regia, est sempri unu spetaculu a biri custa custa immagini, custa emotzioni chi arrennescint a trasmiti a chi si sighit de domu. Si, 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 seus fadendi unu bellu traballu, Campu de Giogu, s'arregordu chi est unu progetu acapiau a sa Regioni Sarda po promovi sa lingua sarda e ammancat su guardalinee, no, innui est su guardalinee, ammancat su guardalinee, no ddu bidi s'arbitru, est castiendi, no biu innui est su guardalinee. Eus biu Lucia, ma non pentzu chi s'at a ponni a fai sa guardalinea oi, eh. Parteus, parteus. Ci seus, Ale. Si, seus partendi, poneus fintzas. Spereus de bivi meda emotzionis, mi parrit de cumprendi ca sa formatzioni de domu partit ofensiva. Si, si, si. In campu ci funt potentzialmenti giai cincu giogadoris atacantis. Eh beh, chi funt centrucampu, atacu, insoma, in calincuna manera. Ma su Lanteri podeus biri ca partit cun cincu difensoris, siguramenti at a essi unu cincu tre dus ca est sfidendi. Parteus, parteus, sa bòcia a sa scuadra de domu chi cumintzat cun Zallu ca dda torrat a cou, dda torrat a cou, ripartit de sa difesa a metade campu, Leoncini, Leoncini andat a innantis, Leoncini dda porrit e cicat Bubacar, o mellus Diouf, Diouf, ma no dda sighit Diouf e quindi nareus sa 'ocia ci essit a foras e a dda torrai a poi in campu at essi po sa scuadra de su Lanteri unu amparadori. Ancora no bideus chi est Tedde, Tedde po su Lanteri. Tedde ci dda scudit in mesu, ndi dda piscant is giogadoris de su Monte Alma, Diouf, Diouf si dda giogat, torrat a bessiri a foras, sa bòcia est de su Monte Alma, Diouf, Diouf dd'etat in mesu, corpu de conca, ma dda perdit su Monte Alma, atentzioni, Deiola, Deiola cicat de donai in mesu a Usai ma Usai no dda pigat e sa bòcia est de Frau. Frau portat custa maglietta chi assimbillat a sa maglietta storica de su Casteddu chi portat is acapieddus in susu, bella custa cosa. Is caloris funt. Caloris arangiu, calori arangiu. Ci dd'etat a fundu, ancora in atacu immoi est nareus una fasi delicada. Unu pagheddu. E solitamenti cumenti in dogna partida sa prima fasi est de studio. Si, seus in seus cumentzendi, Zallu, Zallu chi est. At a donai sa primu zampada oi. Zallu est fintzas su capitanu de custa scuadra de su Monte Alma, dda giait a Spillo, Spillo artziat in sa fascia, dda porrit circhendi circhendi a Garbuio, chi est unu de de is strangius de custa scuadra, ancora Zallu chi est, torraus a nai, su capitanu cun su numeru otu, dda passat a coa, A coa Zilli. Zilli ancora po Spillo, Spillo artziat in sa fascia, dda porrit circhendi Diouf, ma est dda frimat Tedde de su Lanteri. Zallu est presenti meda in is atzionis, est nareus unu pagheddu su regista no de custa Si, scuadra. fiat cantu ddu nai deu, est ananti 'e sa difesa e circat de donai su ritmu a sa partida e a is cumpangius. Boleus nai ca Oggiano, su numeru dexi, est su capocannonieri de s'iscuadra e bieus chi Atentzioni, oi atentzioni ca Diouf ndi dda pigat, artziat in sa fascia, de seguru at a circai de crossai, circat de crossai ma no arrennescit, ancora sa bòcia est de su Monte Alma, dda ghetant in mesu, Leoncini, Leoncini a Zallu, Zallu, Leoncini, Leoncini de in mesu, Bella bellu cross, ma no. Oggiano fiat giai prontu, ma. Fiat giai prontu e Chiesa puru fiat inguni, bella. Giai de s'inghitzu, candu seus a sa su de de tresi o pagu mancu de minutus, bideus ca, insoma, nc'est giai una fasi ofensiva, nareus. Funt giai circhendi de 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 impostai sa sa partida in d'una certa manera, una partida de siguru bella tostada po totu e duas sas scuadras chi ant a bolli ammostai de siguru cussu chi est, cumenti podeus nai, su valori, no, chi tenint. Siguramenti giogat puru sa direta, segundu mei cancu cosa ddus fait beni sa gana de mostrai sempri de prus de su chi arrennescint a fai e custu nosi parit che prexeri. In s'interis una fasi de atacu de su Lanteri subitu frimada. Lissiat su difensori. E nc'est lissiau su difensori, eia. Sa bòcia bessit a foras in sa parti a dereta, nareus a sa manca de nosu, castiendi nosu ca seus castiendi su campu, e teneus su portieri de su Monte Alma a manca e su portieri de su Lanteri a dereta. Podeus nai ca su clima oi giogat a vantàgiu de is giogadoris poita est perfetu. Perfetu, si. Diciannoi gradus. Unu pagheddu 'e nuis, unu pagheddu aici, ma. Ariedda bella frisca. Si si, si sta beni, si sta beni in Nulvi custu merì. Su capitanu Tommaso Nieddu ci dd'etat in mesu, ancora fasi de atacu de su Lanteri, imoi a centrucampu, ancora Nieddu dda ghetat cun d'u cross, atentzioni, est Diouf etotu, ndi dda piscat, ma s'arbitru no dd'at biu, no dd'at biu, frimat su giogu, frimat su giogu imoi ca casi ca Diouf est abarrau in terra. Est arrutu mali, cumenti nc'est sartau e est stetiu scuilibrau. Mi parit ca at pigau unu corpu a sa schina, est in terra ca si chesciat In s'interis s'acostant is de sa scuadra cosa sua, ma fintzas is de s'atra scuadra. Corpu inguni e cumenti at sartau. Ovviamenti funt intrendi. E beh, e beh, su capitanu acostat. Acostat, ndi ddu pesant. Meda 'ortas est su corpu ca pigas ca ti firmat, eh, ma Eh, beh, dai, beh, ti giai ndi chi liat s'est su suidu, artziau e ti ndi liat su si fait suidu. prexeri. Si ndi torrat a strantaxai Diouf, nareus, unu de is atacantis de su Monte Alma, unu bellu tzacamau de su pubblicu, cumenti a nai, a ddi nai, nosu seus cun tui. Su palloni est ancora Mi in parit is ca manus. Diouf no est sceti atacanti, est No, unu no, no. giogadori ca si fait totu su campu. Si, si, infati est torrau fintzas in difesa. In s'interis dda torrant a ponni in campu is giogadoris de su Lanteri, ma sa bòcia andat a finì a foras a paba de sa porta. Ale, deu ia a provai a intendi a Lucia, cumenti est su momentu de s'inghitzu de sa partida. Lucia, ita si naras, cumenti seus? Fortzis ancora non s'intendit, ma eus a torrai a provai pagu pagu prus a innantis. E Frau scudit in mesu, circhendi unu giogadori de sa scuadra cosa sua, ma a nda pigai funt is de su Lanteri, ancora sa boccia in foras, atentzioni, atentzioni, a centrucampu est una bataglia su Deiola, Deiola gou, Deiola circat de dda scudi a innantis, ma sa boccia acabat fora a paba de s'enna, a paba de sa porta innui ddu est Frau de su Monte Alma ca at a bati una rimessa de de fundu. Bideus chi ci dda scudit, no at essi issu etotu, ma est unu difensori a dda ghetai a Diouf ca si nd'est torrau a stantaxai beni, cumbatit, dda ponit in mesu, circhendi Oggianu, ancora Diouf, est unu gherreri, su bintidus chi est Matteo Piras, no ddu est nudda narat s'arbitru, giogai, giogai ca no ddu est nudda, no ddu est nudda, ah no, at giau at giau una punitzioni, at giau una punitzioni, punitzioni po su Lanteri in cussu chi est su centrucampu po prus precisu. Scudint in mesu circhendi un'atacanti, ma sa bòcia est tropu longa po Deiola ca no dd'acudit e sa bòcia ci essit a foras. Ancora dda torrat dd'at a torrai a scudi de sa linia de acanta 'e sa porta Walter Frau. O issu o unu de is difensoris cosa sua. Gabri. Seus in d'una fasi unu pagheddu frima de sa partida, no ddu est ancora, nareus a s'inghitzu ddu est stetiu unu unu bellu atacu, nareus de su Monte Alma, imoi seus bidendi, insoma. Funt ecuivalentis cumenti scuadras, po cantu Bella ecuilibrada, eia. Bideus atzioni de atacu, atzioni de atacu, atzioni de atacu de su Monte Alma. Bella bella custa essida. Cross in mesu. Pala ndi dda piscat, Zallu, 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 atentzioni, Usai, Usai, Usai ancora cumbatit, ma sa bòcia est de su Monte Alma, ancora Usai ndi dda arrennescit a dda stopai. Fasi confusionarias, ma ddoi est stetiu unu contrastu. S'arbitru si fait intendi, eh, abbastanza. S'arbitru si fait intendi, s'arbitru si fait intendi. Decidiu, precisu e circhendi de fai cumprendi ca. Seus ancora zero a zero innoi a su otu de minutus de custu primu tempus de Monte Alma Lanteri, s'arregordu campionau de primu categoria girone D in Sardigna, seis ascurtendidda in Eja TV ma fintzas RTS in diretta streaming de innoi de Nulvi. Fallu, fallu po su Monti Alma, s'arbitru ddi narat, ascurta pagu pagu. Obesu fai su labiali. Aspetta, aspetta. Ma deu seu intrau. Funt chescendisì is giogadoris de su Lanteri, certu, certu. Giustamenti. Podeus biri puru su replay, chi tenit arrexoni? No, non dd'at mancu sfiorada sa bòcia. È andau deretu, è andau deretu asuba 'e sa camba 'e su giogadori, asuba de sa camba de Chiesa e quindi sa punitzioni, podeus nai a trinta metrus, bene o male, trintacincu. A scudi at essi Oggianu, si parrit chi siat Oggianu, is giogadoris nareus de su Lanteri funt postus unu a fiancu 'e s'atru in area. Artziat su bratzu. Tzerriat su schema. Ecco Oggianu ca scudit in mesu. Atentzioni, atentzioni ca s'atzioni no est acabada. Ancora, ancora Chiesa, fallu. Pedit su fallu su giogadori de su, unu giogadori de su Lanteri e. Non s'est cumprendiu beni, ma mi parrit ca no, fuori gioco no, nc'est stetiu cancu contrastu candu at sartau. Podit essi. Eh no, fortzis est fuori gioco. No, fortzis cumenti dd'at donau cropu si funt frimaus. Cuntrastu in aria. Quindi at essi, su giogu at a torrai a cumentzai cun d'una punitzioni po su Lanteri, arribat sa bòcia. S'interis bideus s'arbitru Enrico Picca de sa setzioni de Casteddu incuadrau, at iscutu ancora Patacchiola, Patacchiola ancora, dda torrat a Giammalva, Mattias, Giammalva ancora a Patacchiola, A circau de si dda furai, eh. Ancora innantis su Lanteri, in sa fascia, Circant sa fascia, bella, bella, sartat s'omini, cross, atentzioni, atentzioni, eh, meno mali, arribat in sa, in is manus de Frau ca non si fait agatai, nareus, dromidatzu, ma est bellu scidu, cumenti dda podit sa sa bòcia. Su ruolu prus delicau est su portieri, eh, poita. Funt u' pagheddu studiendisì ancora is scuadras innoi in Nulvi, certu nc'est cancu cancu atzioni chi nareus podit essi fintzas de de perigulu po is duas scuadras, ma in s'interis funt nareus una partida delicada, delicada po totu is duas scuadras, certu noi puntus de diferentza funt unu bellu tretu de sighì, ma insoma nudda nudda nareus est ancora serrau. Ancora fasi de difesa cun Giammalva e Patacchiola ca si e ancora Piras, dda torrat a Patacchiola. Giogu meda impostau de su Lanteri. Su capitanu Tommaso Nieddu artziat cun su numeru cincu. E innoi est sa punitzioni. No. Lucia, as biu calincuna cosa? Lucia, tui ca ses inguni acanta, poita biu giogadoris ca funt chescendisì. Est una partida meda gherrada. Atentzioni, atentzioni poita in s'interis apu biu ca Patacchiola at S'est un pagheddu inchietau, segundu mei funt de patiu ca Patacchiola e Zallu funt Ch'est intrau po fai mali, ma non m'est partu aici, o scontru 'e giogu, nc'est nervosismu. Eh insoma non funt propriu calmus calmus. Funt u' pagheddu tiraus. Nareus ca. Est unu derby, est unu derby e non sciu Ale cantu nd'at fatu in sa vida tua, ma deu cussu pagu chi apu fatu po cantu piticu non fiat mai giogare in amigantzia. At a scudi in mesu su centrucampista Gabriele Carboni e s'arbitru narat però abarrai calmus, abarrai chietus poita sa partida est ancora longa. Carboni ci dd'etat in mesu in area, atentzioni, oia e sa boccia, eia, sa boccia ci stesiat pagu atesu de su sete, si iat a nai aici, no su seti. S'angulleddu de Paola, palo e traversa. E cumenti nd'est essiu su difensori at circau de anticipai ma fiat acanta 'e fai u dannu. Tiru de angulu, tiru de angulu po su Lanteri. Su primu de sa partida. A ddu scudi at essi ancora un'orta Gabriele Carboni. Su primu, su primu, certu, a scudi ancora. Biu ca Gabriele Carboni est bellu presenti in custa in custa partida eh, unu pagheddu issu puru, insomma, is calci, nareus sa punizioni inguddai, su tiru de angulu de innoi. Eh, cussu chi est Si murigat in area, si murigat, ci funt dexi doxi giogadoris in area, attenzioni! Oh, nudda, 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 no est sucediu nudda, cancunu est arrutu, a arrui est stetiu su capitanu de su Monte Alma Nieddu, ca torrat luegus a sa positzioni cosa sua. Carboni est unu bellu picioccu de dixannoi annus. Giovaneddus, eh. Facili chi non dd'at mai fatu, non dd'at ancora fatu dixannoi, eh. Sa bòcia dd'acabat in foras e a torrai a scudi at essi Frau o unu de is amparadoris cosa sua. Frau artziat is manus cumenti a nai a chini dda depu giai, fadesi bi, fadesi bi ca non si biu, ajò. Seis totu marcaus e quindi non si dda potzu giai, però ita fait, ci dd'etat sa manca cosa sua, Patacchiola de conca, atentzioni, atentzioni custa atzioni de su de su Lanteri, sa bòcia est de su Lanteri. Est bessendi unu pagheddu de prus imoi su Lanteri e boghendi sa conca. E boghendi s'atza, nareus aici, eh. Nieddu. Ci provat. Da torrai un po' in giogu. Castiat a s'arbitru, ddi pregontat chi est cussa sa positzioni giusta po ci dd'etai in mesu. Diretamenti in area. E controfallo. Ita est sucediu? Ah, Poita ecco, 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 Innoi ecco, ddoi ecco. funt una pariga de regulas Ecco, ca ecco, ecco. si depint rispetai. Meda 'ortas serrant unu pagu s'ogu, ma Eh, in innoi Serie A puru deu so biu, No, deu so innoi biu, eh, in Serie A non si puru podit deu so sartai, is peis depint essi prantaus in terra e sa bòcia non depit superai Eh sa beh, certo, conca, normali, naus. normali, certo. Su Lanteri prus aggressivu cumenti 'e giogu. Si, si, si. Su Monti Alma mi parrit in una fasi unu pagu rilassada, no est fadendi. No funt circhendi prus cumenti a s'inghitzu, però imoi torrant a inghitzai, torrant a inghitzai ancora a circai Diouf, sa bòcia est frimmada de Pala, Diouf ci dd'etat in mesu, atentzioni, Zallu, Diouf, ancora, Bella custa giogada bella de custa prima. giogada, Usai, Usai, De Ci Iola, prova, De De Iola, attenzione! attenzione! Oh, Aia! bellissimo! E c'è su gol, su Un gol de anticipo su Lanteri. perfetto. E a S'est segnai scappau. est su numeru noi Florenzano. Florenzano ci dd'at etadu aintru candu seus a su de sexi. Si nc'est ghetau subitu cumenti una unu pisitu lestru, at agatau su momentu e at donau sa zampara vincenti po donai su vantàgiu a su Lanteri, ca potzu nai Eh si, fintzas eh a si, immoi eh est si. cussu chi at meritau su vantàgiu po cumenti at pigau s'aprociu a pustis de s'inghitzu de sa partida. Eh si, eh si, eh si. E quindi su gol ddu torraus a biri, atentzioni, poita arribat Florenzano cun cussa chi si iat a nai in italianu una zampata, no, ddu at postu su pei po dda fai arribai a su a su de sexi de minutus, quindi seus unu a zero po su Lanteri de Sassari contras a su Monte Alma, sa scuadra de domu. Torraus a nai a segnai est stetiu su numeru noi Mauro Florenzano. Lucia, ci podis donai unu cantu de impressioni? E tando sa panchina est unu unu pagu Attenzione, attenzione, dispraghida. scusa Lucia! E po pagu no s'arribat luegus a su pareggiu, una bella atzione cuncordada cuncordada de Diouf e de Oggiano, dda torraus a biri Oggiano, Oggiano circat de scudi e po pagu no ci dd'etat Serra meda su tiru, tecnicamenti. Eia, eia, est berus. Nareus ca su Monte Alma at circau luegus de de giai una bella de si ndi torrai a scidai, de torrai a agatai su pareggiu e est andada acanta poita su su tiru no no nc'est stesiau meda de su palu. Ancora fasi di attaccu, attenzione, attenzione, attenzione. Nieddu, nci arruit e circat, domanda su fallu, insoma. Lucia, scusa su... E fia nende chi sa panchina fit unu pagu dispiaghida, ma sa partida est appena cumintzada, est longa e duncas amus giai 'idu una ripresa de su Monte Alma e istamus a bìere. Est una partida meda gherrada. Si, si, si. Meda fisica, podimus narrer. Si, si, no, beh, comente at nau Gabriele est unu derby e quindi su derby est biviu in custa manera. Prus fisicamente che tecnicamente. E certu, e certu. Ma Eus giai biu pariga giogadas sia in su gol sia immoi in sa reatzioni de sa scuadra de domu ca funt de apretziai. Traversoni, Si fait intendi su pubblicu puru, ca no at, cumenti nai, no dd'est praxia calincuna decisioni, nareus, de s'arbitru, ma est come est normali. E depiu nai ca sa partida est cumenti nai, dda intendint is de Nulvi de siguru, poita insoma sa tribuna est bella prena, a su chi m'at contau prima unu, atentzioni atentzioni atentzioni, fischiat fuorigioco s'arbitru, Garbuio fiat in Garbuio de su Monte Alma fiat in fuorigioco, insoma fiat nendi Gabri, apu atobiau innanti de de sighiri sa partida unu unu signore de innoi de de Nulvi mi contat ca Unu ultra de su Nulvi. Eh no sciu chi est unu ultra ma insoma de siguru unu chi ddi andat a sa partida e m'at nau ca candu andat in trasferta sa scuadra dda sighint a su mancu tres cuatrucentus personas. Addirittura. Est bellu numerus po sa primu categoria. Est sempri unu prexeri po mei a biri fintzas tribunas aici prenas po una partida de palloni diletantisticu. Atentzioni custa fasi, Zallu, Zallu at sartau dus ominis, ancora atentzioni, e fintzas cartellinu, cartellinu grogu, cartellinu grogu, atentzioni. Po su numeru ses de su Lanteri Patacchiola. Podeus biri in su replay ca s'est disinteressau de su giogu e at pigau su giogadori in prenu. Bella essida, bella essida de Zallu ca comente capitanu est pighendi sa scuadra asuba e circhendi de dda fai reagiri. Cussu chi at fatu is primus minutus, poi s'est firmau totu 'orta cumenti chi no scidiant ita fai cumenti giogu. Fortzis meritu de su Lanteri ca est bessiu unu pagheddu de prus e at bogau unu pagu de giogadas chi ant postu in dificoltadi sa. Si, seus a su de binti de minutus de custu primu tempus de Monte Alma Lanteri Sassari e seus punitzioni, bideus chi ddu est a bati sa punitzioni, si castant dus giogadoris, unu est Oggiano Unu est Oggiano e Atentzioni. Finta Oggiano. Bella. Pagu arta asuba de sa traversa, sa punitzioni de Oggiano su Monte Alma. Non nc'est cavada. Non nc'est cavada. Fortzis ddu 'oliat fai cavai no est arrennesciu. In s'interis est incuadrau Florenzano, chi est s'autori de sa de su primu gol, de su de su gol chi fintzas a immoa giait sa su vantàgiu, podeus nai aici, a su Lanteri, ca però no est, nareus, no est no no ddis aconcat a si frimai, sighint a agatai, is ca Diouf est omini a totu campu, torrat a goa po amparai Atentzioni, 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 punitzioni. At circau s'anticipu. Fallu de Leoncini, fallu de Leoncini. Su cincu, giustu, giustu. Bideus. E dd'at donau, ma no ddu sciu, no ddu sciu. No, no, fiat. Dd'at donau acollada, podeus nai, no? No fiat custu su fallu, at artziau su pei candu fiat intrendi. Ah, ecco, quindi non m'est fatu giogu. Difati, difati. A scudi at essi Matteo Piras, no, no. A scudi at essi Carboni, ca est s'omini de i calci piazzati, si nai in italianu, no, ma de dogna manera ci dd'etat in mesu, ancora circhendi de fai una sponda. Sa boccia abarrat inguni, abarrat in aria, ma sa difesa, nareus, de su Monte Alma dda salvat e sa boccia arribat fintzas a Canalis, propriu a s'atra parti. Canalis dda giogat cun is peis, Nci dda torrat a ghetai in mesu circhendi is atacantis cosa suus, sa boccia est de su Monte Alma, Diouf currit, atentzioni, atentzioni, arribat a su limite de s'area, nci dda ghetat in mesu, paregiu! Su paregiu, su paregiu de Oggiano, de s'unu a unu de su Monte Alma. Bella, bella, bella. Bella giogada, eh, bella giogada. Bella essida, ant sfrutau su contropiede in una manera ca at spiatzau su Lanteri. Bella giogada, bella. Cun un'essida lestra. Bella giogada Diouf Oggiano po su paregiu de su Monte Alma, sa genti est prexada, prexaus che puxis ca at paregiau sa scuadra cosa insoru, si faint intendi, no? Bella, Lucia, che ci dici? E festa manna in sa panchina de su Nulvi, imbetzes in sa panchina de su Lanteri si sunu iscaldinde duos giogadores, Luiu su numeru deghe e Oppia su numeru treighi. Ah, ah. Gratzias Lucia. Unu a unu candu seus a su de bintitres de minutus de custu primu tempus, insoma no ammancat s'emotzioni de siguru in custa partida, una bella sfida, atentzioni custa fasi, luego su contropiede de su Lanteri ca no si no si nd'est atzicau, no si nd'est atzicau, ancora, ancora, dda giogant in mesu, at essi tiru de angulu, at essi tiru, abarrat in terra unu giogadori de su Lanteri. Mi parrit ca o est arrutu mabi o at postu mabi su pei, non s'est cumprendiu beni prima. Chini est, chini est, Gabri, ddu connoscis, arrennescis a ddu biri? M'est partu su numeru otu, non biu beni, non si bit beni poita, cumenti eus nau prima, sa genti at prenu totu su spatziu de sa tribuna, non bieus de Abarrare in terra o est propriu arrutu mabi e. E dda si bit immoi a pagu, in s'interis arribant fintzas is medicus, dotoris de su Lanteri po circai de. In s'interis funt arrivendi is sallurus de su bar de Pabillonis. Ah, beh, saludaus is amigus de su bar de Pabillonis, su numeru noi, su numeru noi si narat sa regia cosa nosta ca s'agiudat candu nosu no arrennesceus a biri, quindi iat essi a nai Iat essi a nai Florenzano, su chi at segnau su primu gol de custa partida. Non s'est cumprendiu poita at circau de sartai s'omini, nc'est stetiu unu scontru ma o dd'at pigau su pei o nc'est arrutu mali. Dai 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 dai, però bisi ca si connoscint, funt amigus, medas Custus campionaus nareus nc'est custu cuncambiai, no? Si giogat in una scuadra, poi si giogat in un'atra. Dd'eus biu in s'atra partida puru, là, bieus immagini. Ma su bellu de custu giogu, giogau a custu livellu, non est tantu ca su derby est cumenti bieus in televisioni ca funt unu pagu puru fake. Custu funt amigus ca si funt gioghendi su sport ananti de sa tifoseria, ananti de totu su chi ci tenint po portai ananti su progetu e Eh si, eh si. Fiaus arrexonendi immoi pagu a nd'aprofitaus, Gabri, po nai ca custus campionaus, fintzas su calciu diletantisticu sardu, cumenti in meda atrus. Eus biu, scusami Ale, poita fait mabi a ddu biri, at donau a sticare pei, dd'at girau Dd'at girau su pei. Dd'at girau su pei. Fiaus nendi immoi pagu s'ora ca nci 'olit dinai puru po fai custus campionaus, o no Gabri? Cioè non seus fueddendi de deximilla eurus, campionaus cumenti su de sa prima categoria po circai de artziai. Mancu po terza categoria, seus fueddendi de in prima categoria chi 'olis giogai po artziai seus superendi centumilla eurus. Insomma, S'intendint, poi ogna progetu tenit sviluppu e investimentus in base puru a cussu chi portat in su circondariu, poita podeus nai ci funt territorius ca funt prus fortunaus a tenni giogadoris de unu certu livellu e atrus ca depint circai unu pagu prus atesu e immoi su rimborsu no est prus mancu cumenti prima e sceti cussu po unu giogadori incidit asuba de sa sociedadi. Certu, poi torraus a nai, dd'eus giai contau s'atra 'orta puru, ddu bideus imoi puru, insoma nci funt giogadoris ca benint de non sceti de atras natzionis ma fintzas de atrus continentis. continentis, Est artu su numeru in is campionaus diletantisticus fintzas de genti chi, de giogadoris chi aprobiant po ndi nai una de s'Argentina, funt meda is argentinus chi nci funt. Sudamericanus medas. Medas, ma fintzas nareus de su continenti africanu nd'arribant, insoma est sempri prus unu calciu diletantisticu chi castiat cussu chi est su professionismu in calincuna manera, poita poi 'ollu pentzai ca custus giogadoris chi benint de aici atesu no bengiant po unu rimborsu, no tenint fintzas unu stipendiu, calincunu at agatai unu traballeddu, Dd'ant a depi donai sa domu, dd'ant a depi donai vitu, allògiu, cumenti si narat, o no Gabri? Ispesas ddoi funt, però bieus subitu su corner. Tiru de angulu, atentzioni, partit luegus cun Diouf in sa fascia, frimmau, frimmau, frimmau de su capitanu de Nieddu, de su capitanu, ancora Diouf, dda torrat a gou, dda torrat a gou. A Spillo, ancora Secchi, scusaimi no fiat Secchi fiat Zilli, Zilli ca nosu ddu teneus cumenti centrucampista giogat prus prus che atru in difesa. Unu medianu, in custu casu propriu. Certu, atentzioni atentzioni, intercetada de Zallu. In mesu Leoncini, torrat a Zallu, la torrat a gou, ancora Zilli, Zilli a Spillo, Spillo a Diouf, artziat in sa fascia, circat s'agiudu de Oggiano, Oggiano s'autori de sa de su gol, la ghetat in mesu, la piscant is difensoris, ma sa boccia abarrat inguni, atentzioni, ahi Subito un contropiede partit su Lantieri gioghendi. Frimmau, no ddu est nudda po s'arbitru, su giogadori abarrat in terra, su Monti Alma sighit a andai innantis, ancora sartant, atzioni de, ancora poderat, dda poderant, atentzioni. Bellu tra, eh, c'è Ciao pro... Scuta de foras, scuta de foras de su Monte Alma. Una bella scupetada, eh? Eh, sì. Pagu atesu de sa de su palu. M'est praxiu ca s'est bessiu totu in rusu, eh, poita a sa sadra est cussu ca non fait sa giogada. E certu. Fiat Leoncini chi at scutu de atesu, fortzis fiat trinta metrus. Torrat a cumentzai su Lanteri, ancora De sa dereta, artziat, artziat sa boccia, sa boccia est po Giammalva, ca dda torrat agoa a Canalis, Giammalva, ancora Canalis. Est aumentendi su pressing in su Monte Alma. Si, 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 funt artziendi. Zallu, Zallu po su Monte Alma, Galletti, Galletti a Diouf ca est artziat in s'area, at a circai su cross de siguru, circat de sartai s'omini, crossat in mesu, ma no ddu est nemus de su Monte Alma. In s'interis ddis funt donaus unu bellu cropu dus giogadoris, est funt Nieddu de su Lanteri e no bideus s'atru. Ingui fait mabi, Ale. E ingui crescit, e ingui crescit. Ah, eh. Si, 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 si funt donaus unu bellu cropu, funt Nieddu e Chiesa, Thomas Chiesa de su Monte Alma. Abarrat setziu, Nieddu at pigau unu bellu cropu e crescit, ingui crescit, ingui crescit. Su spray miracolosu chi at totu, ah? Ca sanat totu custu spray. Cussu fridu meda. Eh, seu cronometrendi deu puru, narat su. Custu binticuatru giai ddu aria su giogadori de su Casteddu, su chi giogat in su Casteddu, Hernandez, là, giai ddu aria, no? Su binticuatru de su Monte Alma chi est Ma comente giogat o comente biit? No, no, de de cara, de faci. Infatti est Garbuio chi est, no est unu nomini, unu No apo agatau in sa distinta. Unu sangunau sardu, nareus aici. Deu circaus s'origini. Eh, prova a castiai, ca tanti gei s'agatat. Torrat a inghitzai de bell'e nou su Lanteri, ancora Giammalva, ca dda torrat a Nieddu. Scusai, a Patacchiola. E ancora Deiola. Deiola Giammalva. Giammalva po Tedde, Tedde circat de sartai s'omini, ma dda pigat Oggiano, Oggiano de su Monti Alma, andat a sou, andat a sou, andat a Ci sou. prova Oggiano, attenzione ribattuta, attenzione, da salvataggio, ballit unu gol custu salvataggio. E andai a sfidai cumenti nai. Si streullant s'unu cun s'atru, eh. Aspetta, aspetta, pagu pagu, s'arbitru Giogat, giogat. Nc'at bogau unu giogadori de su Lanteri. Bogau, non biu beni chi est su numeru ma. Chi est custu? Su sexi Giammalva. Oggiano at circau de sartai s'omini. Bella, bella parada. In mesu Leoncini. No, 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 est stetiu pulliu s'interventu. Circami fintzas custu Giammalva ca Ah? No. No. Si nant, si funt preguntendi de su pubblicu chi fiat rigori, no, no, est pulliu pulliu. Est intrau asuba de su pei, ah, intzandus, Garbuio Giuanne Emanuel, scieus chi est ambidestro, po immoi no eus agatau atru. E propriu mi est fintzas custu Giammalva, ca segundu mei no est, funt dus argentinus. Atentzioni, un'intrada in in su Lanteri intrat cun su numeru dexi Ca non nci dda fait s'atacanti de su Lanteri. Florenzano non nci dda fait. Ah, est berus. Est bessiu Florenzano intrendi Cristian Luiu chi non sballiaus po su Lanteri. Ca est u centrucampista. Attenzione su cross a intro e non ci dà. Torra eh, no. Barriera, un altro omine a terra. Siguramenti Ale si funt tocaus candu fiant sartendi, su eh, numero sì. 10 de su Lanteri, Luiu, est abarrau in terra. E m'at incontrau giai giai ingotu, arrori. At pigau corpu a faci mi Quindi a su de trintatres de minutus de custu primu tempus, una essida, est bessiu Florenzano e est intrau Cristian Luiu, ca a su chi scieus nosu est centrucampista, quindi giogat a centrucampu, ma podit essi fintzas de cussus, cumenti si narat, ca circat de nci 'etai sa bòcia aintru. Si ndi torrat a strantaxai. Seus a su de trintacincu de minutus de custu primu tempus de Monte Alma Lanteri. Atentzioni, s'est ingotu a cantu parrit fintzas Nieddu, at domandau a Chiesa de si frimai. Sportivamenti, no dd'ia cumprendiu subitu, ma non ci dda fait su capitanu. Sa fascia e non ci dda fait. Atru cambiu fortzau. Atru cambiu a marolla po su Lanteri. Nieddu lassat sa fascia a a su portieri. Siguramenti no at a agiudai su Lanteri custu dopiu cambiu chi ddoi est stetiu fortzau po infortunius. Bideus chi est chi at a intrai. Lucia, tui ca ses a foras, ci agiudas a cumprendi chi est stetiu bogau? Tando intrat su chimbe, no, iscusade, essit su chimbe e intrat su treighi. Su chimbe est Nieddu e su treighi est Oppia. Oppia, centrucampista. Gràtzias. Lucia, ti fia preguntendi, mancai as biu chi est stetiu bogau prima, poita non si cumprendiat beni. Prima est bessidu su numeru noe. No, no, bogau cartellinu arrubiu. Cartellinu arrubiu. No, no, pregunto e bos lu naro. Eia, fait su prexei. Intzandus est bessiu Nieddu, est intrau Oppia. Atentzioni custa fasi de atacu de su Monte Alma. Bella custa giogada, est dificili, però Garbuio dd'at provada giai in mesu 'e s'area, ma non at agatau nemus. Nc'ant bogau unu de sa panchina, seus circhendi de cumprendi chini est gràtzias a s'agiudu de Lucia chi est inguni acanta 'e sa panchina e andendi a domandai. In s'interis sa bòcia torrat a coa. Atentzioni, atentzioni a custa fasi de atacu, poita su Lanteri no dd'at pensada nimancu unu minutu de si frimai, sa sfida est sempri prus bella tostada. Atentzioni. Su numeru trexi, Oppia, appena intrau at luegus circau de segnai ma Forse è troppu frius, eh, fiat stetiu mellus, fiat stetiu mellus chi no dd'iat C'at provau, dai. C'at provau, certu. Ci stai. Attenzione, sempre Attenzione custa sa boccia po fascia. Diouf che at a circai cumenti sempri o de sartai s'omini o su cross, dda giai de agoa a Oggiano, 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 ancora circat de sartai s'omini, cross, dda ponit in mesu e sa boccia acabat in is manus de Canalis. Canalis abetat pagu pagu, si castiat giru a giru, sa boccia arribat a Giammalva. S'accoppiada Diouf Oggiano est fadendi sa differenza. Si, est fadendi una grossa differenza. Giammalva, Giammalva ancora. Giammalva po Luiu, intrau de pagu, sartat, circat, bella girada. Luiu ancora, sa boccia est po su Lanteri. Sa una pighiat a batti custu fallu de foras. Lucia si podit nai ite est sucediu. E tando e tando ch'an bogadu su numeru deghennoe Alessandro Addis ca fit protestende m'an nau. Gratzias Lucia, eh si, eus intuiu ca fiat po s'episodiu ca parriat unu rigore mancai de foras ma eus biu in su replay ca fiat puliu puliu s'interventu. Giammalva, Patacchiola, Canalis, su portieri sa boccia torrat a coa ancora, Giammalva, Giammalva po Canalis, su pressing est artu, atentzioni, Oppia, Oppia dda perdit, ancora imoi su Monte Alma, Diouf, Diouf, iat a podi atziai, ma no, no andat. Bella custa trama de giogu. Leoncini, Leoncini a s'atra parti po Chiesa, Chiesa dda ponit in mesu, dda difendit sa su Lanteri, ancora s'atzioni torrat a cumentzai. At tocau s'arbitru. S'arbitru at tocau sa boccia, quindi su giogu si firmat, su giogu si firmat. Boccia a dus, Patacchiola, Piras. Piras nci dd'etat da circat a Saba. Atentzioni. Arruit Deiola, ca parrit chi apat pigau unu cropu a faci, non si cumprendit ita est sucediu, imoi abarrat in terra. At atziau su At atziau su cuidu. S'est biu. At pigau unu cropu a faci, increscit. Eh, meda 'ortas ddu fait, si fait in cussu, comente difensore si fait po proteggi sa sa zona, est normali, est normali. E al limite sempre po unu fallu, m'est partu ca custu podiat essi fischiau poita s'est disinteressau e at pigau bellu cropu, si, at pigau bellu cropu. Forsis chi ci fiat su VAR innoi rischiat calincuna cosa, Custu fiat cartellinu, a parri cosa mia, eh si. Poita, non po atru, non po sa violenza, ma su fatu ca s'est disinteressau de su giogu e andau asuba 'e su giogadori. E at pigau bellu cropu Deiola. S'interis bideus ca Luca Rosani est giai dendi is indicatzionis. No, no, no at castiau, cioè si biri beni, no est violentu po essi. A parri cosa mia est volontariu. No, est volontariu su fatu chi at firmau su giogadori, ma non chi si ddoiat donai in faci poita non fiat castiendi su giogadori, issu fiat a altezza de cumenti s'est incrubau s'aturu dd'at pigau in faci, m'est partu, poi. Cumenti sempri candu si fueddat de fubalu is arrexonis funt milli. In s'interis torrat giai sa bòcia Su Lanteri, chi po cantu ndi cumprendu deu dd'at a donai a su portieri de su Monte Alma e difati Walter Frau pigat sa bòcia e a cumenti bideus ita at a fai, dda giait a Zilli, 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 dda tenit ancora, ancora, atentzioni poita Zallu, Zallu sartat s'omini, Zallu sartat s'omini ancora, sa boccia po Diouf, su stop unu pagu atesu, ma Diouf, Diouf donat a Zallu. Ancora Spillo, Zallu, Zilli. Zallu si biri ca giogadori de esperienza. Eh si, est unu de is prus manniteddu puru si scerat. Atentzioni a custa atzioni. Patacchiola, Patacchiola, dda lassat. Podeus a biri ca est diventau capitanu. Atentzioni, oh. Eh, unu pagu de tensioni poita no est facili oi po s'arbitru Enrico eh, s'arbitru Pica, ma mi parit chi est stetiu scerau po custu, eh, giornada sì, delicada. Est delicada sa chistioni innoi. Seus incarrapendi e serrendisì giai giai su primu tempus, seus a su de corantatres de minutus pagu ammancat. A torrai a bati custa punitzioni at essi Patacchiola, quindi fiat fallu, a nai sa beridadi, Patacchiola po Canalis, Canalis dd'at donadu unu pagheddu mali, atentzioni, punitzioni. Custa est una cosa de su fubalu modernu ca depit impostai su portieri, ma est unu giogu ca. Tedde at fatu unu fallu, Tedde at fatu unu fallu asuba de Leoncini. Ale, lassami ddu nai, custa cosa de giogai cun su portieri est ponendi meda in dificoltadi su giogu poita parrit ca depit essi su regista su portieri immoi, non si cumprendit beni poita at pigau moda, però. Atentzioni. Abarrat ingui sa bòcia. Oppia. Luiu, Luiu dda scudit a foras, sballiat. Beh, su film est custu, su Monte Alma fait su giogu, su Lanteri partit in contropiede. Contropiede, si, est berus, est berus, bravu. Po immoi ddu podeus nai po su primu tempu. Bella partida cumbattia, eh? Bella partida cumbattia. Attenzione a Diouf, Oggiano, Oggiano, circat de sartai s'omini, e fallu, fallu de Tedde asuba de Oggiano. Est dificili de firmai custu piciocu, eh? Est forti, mi parrit ca siat unu de is prus fortis. Podeus intendi, Ale, ca su su pubblicu est unu pagu inchietau po is giogadoris de su Lanteri poita innoi est craru chi fiat fallu, nc'est pagu de nai, ah dd'at ammoniu funt narendi, fortzis. Ammoniu? Ammoniu Patacchiola, a su chi apu cumprendiu o no? Si, m'est partu s'urtimu Patacchiola, fortzis dd'at ammoniu po protesta, poita no apu cumprendiu chi su fallu fiat cussu, immoi fiat fasi concitanti, poita su dus est stetiu ammoniu po su fallu, poi ah, ecco. ant insistiu meda po po custa decisioni arbitrali ca po mei, lassami nai, ca est giusta. Is cartellinus no ammancant in custa partida, s'arregordu ca seis castiendi Monte Alma Lanteri, campionau de prima categoria Girone D de sa Sardigna, su risultau est unu a unu e a ddu segnai Florenzano e Oggiano. Attenzione, su contropiede. E in mesu sa no! Attenzione! Nc'est imbrunchiau Garbuio! Garbuio s'est papau u gol mannu cumenti a domu. Si dispera, u gol mannu cumenti a domu. Forsis Su pubblicu innoi s'est disisperau. Narat calincuna cosa in sa lingua sua, mi parrit. Eia, eia, eia. Si podit traduxi in campidanesu, ma non. S'est papau u gol mannu cumenti a domu. Garbuio si chesciat po custa cosa, ma a si chesciai est su pubblicu ca no no arrennescit a crei a custa cosa. Oh, nc'est de nai ca. Teniat fiat a solu ananti 'e sa porta. Ca sa giogada parriat facili, però est Mi parriat ca fiat chi nci arrennesceus a biri su replay de andai tropu asuba a su passàgiu, fiat at circau de anticipai su movimentu, ma una cosa crara. Ancora, ancora Leoncini, ancora Leoncini, Oppio, Oppia scusai, Oppio, certu, Oppia, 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 sartat duus o tres ominis, atentzioni, donat un'atzioni de contropiede de su Lanteri, ma Ddu est ddu est Zilli, sa bòcia abarrat a Zallu, Zallu su capitanu, ancora Zilli, Zilli dda scudit in mesu circhendi is atacantis de su Monte Alma, s'arbitru fortzis fischiat su Fora de giogu? Fora 'e giogu. Si, fora de giogu candu seus a su de, cantu at essi recuperendi, a su mancu tres est recuperendi. Ancora Giammalva, Giammalva po Tedde, Giammalva, Patacchiola, Patacchiola circat de mandai innantis, circhendi ancora a Pala, ma Pala dda nci dd'etat a foras. Zallu, circat Diouf, Diouf dda stopat, dda frimat, si castiat innantis e circat, cumenti sempri Oggiano, funt si chi si circant is duus, funt una coppia, nareus, forti Zallu. Podeus nai ca funt mancu una coppia. Atentzioni a Oggiano, cartziat in sa fascia, bidi bidi a Diouf, si circat, ddu castiat, ma no Ancora Leoncini, ancora Zallu, Zallu circat a Leoncini, arribant a sa lacana de s'area, dda donat Oggiano a sa dereta, Oggiano at a sartai s'omini. Eh, bella custa, bella bella, fait giogai. Atentzioni però, s'arbitru fait giogai, sa boccia abarrat inguni, Leoncini, scusaimì, Zallu, Zallu dda perdit, dda perdit e partit su contropiede, ma est tropu longa e arribat a Frau. Si serrat su primu tempus dopu tres minutus e mesu, unu a unu innoi in su stadiu Antonello Canu de Nulvi, aintru de Monte Alma e Lanteri. Bella bella, m'est praxia custa. Bella, bella, bellu primu tempus, bellu primu tempus cumbattiu podeus nai bellu spassiosu, s'arregordu ca seis castiendi Campu de Giogu. Totu in limba sarda. Totu in limba sarda, totu in lingua sarda, certu. Ale, chi potzu preguntai una cosa Certu, aici, certu. tra Ita dificultadi ses agatendi a fai custu Custu traballu asuba de contai una partida ca tenit ritmu, situatzionis, terminologia, ca est inusuali puru meda 'ortas. E ita ti potzu nai Gabri, ti potzu nai ca no no est una grandu dificoltadi, certu calincunu fueddu, nareus, funt fueddus ca funt fueddus inglesus e quindi no no ddu est sa bortadura propriu in sardu, podeus però nai ca est spassiosu, de siguru si praxit, sa genti si pregontat insoma chi ci fiat rigoris, nosu no podeus nai nudda poita insoma ddu bideus Ecco, ecco, eh, si domanda, si, si 'onant fintzas a s'agiudu po commentai, na, rigore negato, e nosu seus innoi depius essi imparzialis, no seus Nosu circaus de contai su chi bieus Nosu circaus su palloni, contaus su palloni, insoma. E sa Su chi sportividadi. podeus nai, Gabri, fia torrendi a nai, sa dificoltadis, no no biu grandu dificoltadis, non fessat sceti po is fueddus, ca meda fueddus Ti potzu nai su pressing, a ddu nai, podeus nai sa pressioni fortzis, però insoma is fueddus de su palloni est unu giogu chi est nasciu in Inghilterra e ddui funt cussus fueddus ca funt fueddus inglesus, no non podeus nai nudd'aturu. Deu ia giai invecis sa linea a s'amiga nosta Lucia Cossu chi bideus giai a centrucampu cun ospitis. A tui sa linea Lucia. E tando nos apaltamos ca b'est una boccia andende e torrende e deo so paris cun Gianluca Soggia. Gianluca est unu mister, est unu allenadore de su Lanteri Tattari, amus intendiu a s'incumintzu unu dirigente de s'iscuadra de domo de su Monte Alma e como intendimos sa 'oghe fintzas de s'iscuadra ospite. E tando comente est custa partida est diaberu unu derby. Una gherra manna. Innanzitutto bonasera a totu, est una gherra manna ca est prima contro segunda e quindi sa partida est importante pro cussu e nos la giogamus, comente naran totu, a visu apertu. E comente bos sezis preparados pro custa partida gai importante, gai de importu? Ma comente sempre, tranquilli, tribagliende tres battor boltas sa chida, amus meda giovanos bravos de lanciare, sa sotziedade est cuntenta, S'allenadore in prima, chi est Rusani, est cuntentu cante a mie ed est totu totu positivu. Ite sezis disizende, naramos, dae custa die de oe? Ma de die oe chircamus de 'ogare su massimu e poi bidimus a sa fine chie est pius bravu, chie at meritadu 'inchet, oppuru nos acuntentamus totu e duas e pareggiamus. E andat bene. Sezis a làcana, Nulvi cun Tàtari e duncas est una partia intèndia fintzas de pius, sezis sa prima, sa 'e duos in sa classifica ma sezis fintzas a làcana. Semus meda vicinos, però naramus chi sos derby fortes sunt pius in sa vicinanza 'e Paesanu che no tra Tàtari e Nulvi, dai sa tzitade a livellu de derby vivet un'àtera sensatzione diversa. E tando tenides calchi pregunta pro Gianluca Soggia? Alessio Gabrielli. Apo fatu sa pregunta si tenen calchi dimanda de faghere a tie e tando ti lasso andare ca de siguru deves narrer calchi cosa a sos tuos. Grazie, vi ringrazio e bona partida a totu. Alla prossima. E torro gràtzias a Gianluca Soggia chi est mister in segunda de su Lanteri Tàtari e chelzo torrare sa lìnea ad Alessio e a Gabrielli chi no isco si mi sun intendinde. Semus in diretta dae Nulvi, semus sighinde sa partia intre sa prima e sa 'e duos de sa classifica, Monte Alma e Lanteri Tàtari. E como amos a intèndere un'àtera 'oghe de domo, est 'eninde a faca a mie, benènnidu Raffaele Serra, issu est unu dirigente de su Monte Alma e duncas custa partia est una partia meda intèndia. Meda meda intèndia po sa prima cun sa segunda est lotada, est lotada comente nois ischiamus chi fut una partida meda meda difitzile pro a nois e pro a issos puru. Est una partida difitzile, sezis gherrende cun tota sa fortza, issos e bois e su pùblicu, b'est, b'at meda zente, meda zente. Si, oe est una partida meda sentida dae dae sa parte de sa 'idda, ca b'est metade 'idda inoghe. Semus meda sighidos ocannu, ocannu cun s'iscuja chi semus primos in classifica Semus sighidos meda e quindi isperimus de continuare gai e de sighire cun custu pubblicu e cun custa bella soddisfassione chi semus dende a a sa nostra 'idda. Fimis contende a s'incumintzu chi su Monte Alma est nàschidu sessant'annos faghet, duncas sessant'annos de istòria, de partias, de iscuadras. Si, beh, semus fedales. Eo so nàschidu umpare umpare a s'iscuadra, praticamente apo fatu sa vida de giogadore, como b'est fizu meu, so vicepresidente e quindi semus de generatziones oramai atacados a custa iscuadra e semus veramente orgogliosos de mandare a denanti custa traditzione siat che de familia che de de sa 'idda. Su fùbalu est de importu po sa 'idda prima 'e totu ma fintzas pro sos pitzinnos ca creschen mezus si faghen fùbalu, si faghen isport. Si, nois amus incumintzadu allu vint'annos faghet cun una sotziedade chi est minore chi est sa Don Bosco de Nulvi cun sos pitzinnos, est unu bonu setore giovanile, amus dadu finas pitzinnos a su Cagliari Calcio, semus Cagliari Academy cun sa Don Bosco. E poi pro su prosiegu de sa de sos pitzinnos amus pensadu de leare sa prima iscuadra chi est su Monte Alma pro fagher sighire a giogare sos pitzinnos, ca poi meda pitzinnos cando arrivin a una tzerta edade rischiamus sempre de los perdere e quindi amus detzisu cun sa sotziedade de sa Don Bosco de no de nos agiuare unu, issos praticamente froman sos pitzinnos e nois chircamus de los fagher giogare, infati nois annoveramus già una bindighina de pitzinnos in sa prima iscuadra, naturalmente cun carcunu 'e fora, però sa mazore parte s'ossadura est de sos pitzinnos de Nulvi. E custu est de importu ca sezis creschinde sos pitzinnos de sa 'idda e los sezis giughinde fintzas a sas iscuadras mannas e fintzas, deo isco, a su Casteddu. Si, amus dadu, fina a ocannu passadu amus dadu unu pitzinnu, Marco Secchi, a su Casteddu e semus meda cuntentos chi Cheret narrer chi semus trabagliende 'ene, chi amus materiale umanu e seriedade de sotziedade e poi b'amus a Nigoleddu Grandu chi est un'ateru pitzinnu chi est gioghende in s'under diciotto de su Cagliari e semus meda orgogliosos de custos pitzinnos. Cheret narrer chi finas in sas biddas minores si su sport si faghet bene, seriamente, sos risultados benin. Custu devet èssere de aberu un'orgògliu mannu chi sos pitzinnos, sos piseddos bostros gioghen in su Casteddu. Coment'est sa partida de oe, de oe? Podimus fàghere unu pronòsticu o. Dai. Beh, nois sperimus naturalmente de de 'inchere custa partida, ca anche proite s'andada amus perdidu due a uno, meritariamus minimu unu paregiu, oe Giustamente chircamus de la 'inchere sa partida, 'inchende oe podimus essere guasi seguros de essere in promotzione, chi est un'obietivu chi nos amus postu ocannu finas pro sa festa de sos sessant'annos de de su Monte Alma. E tando non naramos non naramos nudda, torro gràtzias a Raffaele Serra e como andamos torro sa linea ad Alessio e a Gabrielli e deo mi che 'ogo dae sa medade de su campu. E si castiaus u' pagheddu, nosu torraus gràtzias a Lucia Cossu ca de su centrucampu si fait intendi boxis de is protagonistas, immoi si castiaus cussus chi in ingresu si narant highlights. S'inghitzu de sa partida, Monte Alma Lanteri, s'arbitru Picca de sa setzioni de Casteddu e calincuna atzioni, insoma bideus, custu est su primu gol, su gol de Mauro Florenzano chi at portau ainnantis su Lanteri, sa scuadra de Sassari e bideus fintzas su paregiu, anzi no custu no est su paregiu est su gol mancau, custu fiat su gol mancau de Oggiano ca poi invecias at fatu fintzas segnau su gol de su paregiu, nareus aici. Quindi insoma seus in sa situazioni de unu a unu. Si, sa regia s'at a torrai a amostai fintzas su gol de su paregiu de Oggiano ca imparis a Diouf Meritau, unu paregiu meritau. Imparis a Diouf nareus sa coppia de su Monte Alma chi in calincuna manera at at ammostau, nareus, sa fortza cosa sua, seus arregordendi, s'arregordaus, s'arregordaus ca seus contendi·sì sa partida de prima categoria de su girone D, deu e Gabrieli Cossu, chi m'acumpangiant in custa telecronaca, e fintzas Lucia Cossu, ca est acanta is panchinas e si contat cussa chi est, si fait intendi cussa chi est sa boxi de is protagonistas. Bideus, eus apena biri chi nci ant essi cambius de una in is scuadras, scideus ca dus cambius ddus at giai fatus su Lanteri, innui est bessiu su capitanu Thomas Nieddu e fintzas un'antru giogadori e funt intraus Opia Paolo e Luiu Cristian. Luiu ca at fatu biri ca unu pagu 'e giogadas ddas tenit cumenti numerus eh. Si, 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 at fatu biri calincuna cosa, ma no, fintzas a Opia, insoma, s'est moviu beni, nareus. Si, fintzas a Opia. Una bella partida, bella, cumenti nai, bella cumpria, si podeus nai ca is duas scuadras no ant, non si funt arresparmiadas, no, funt, ant circau de donai su massimu, s'ant fatu biri unu bellu fubalu intelligenti, giogu beni, aggressivu, fintzas bellas giogadas, nareus, is duas giogadas de is dus gols funt stetias duas bellas giogadas, dus bellus peis ghetaus in mesu de s'unu e de s'atru, de Florenzano e de Oggiano po su paregiu, in s'interis s'arbitru Is scuadras torrant in campu po su segundu tempus, in custu segundu tempus bideus chi nc'at essi calincunu cambiu, deu ia domandai fintzas a Lucia chi issa scit calincuna cosa, chi ddu est chi nc'est calincunu cambiu, Lucia chi s'intendis fai si scì chi is duas scuadras torrant a incumentzai cun is formatzionis chi ant serrau su primu tempus o chi nci funt cambius. Duncas No bi sunu cambios, gai m'ana nadu in ambas sas iscuadras, nisciunu cambiu pro como. Beni meda, beni meda Lucia, beni meda Gabri, ita podeus aciungi, insoma, a custa a custa telecronaca in s'interis chi sas scuadras torrant a cumentzai. Ca seus biendi una sfida de su pathos Bellu, Artu meda, artu meda cumenti funt is aspetativas de custa partida poita Duas scuadras, prima e segunda, chi si dda funt gioghendi, cumenti as nau tui prima, visu a visu, chentze si risparmiai nudda. Est giustu, est giustu, est giustu, est giustu. Torrant a cumentzai duas scuadras, in s'interis nosu puru torraus a ponni su cronometru cosa nosta, a su chi biu at a bati su Lanteri, Picca, Enrico Picca de sa setzioni de Casteddu, arbitru giovanu ma chi s'est fatu arrespetai, naraus nareus sa beridadi. Po immoi votu suficienti meda. Si si si, nareus piena sufficienza. Mi praxit puru ca est de spiritu, est cun su sorrisu sempri in faci. Si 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 si, bellu bellu bellu. Su Monti Alma. E candu funt is cincu e dexi partit su segundu tempus de custa partida, luegus su Lanteri chi immoi giogat cun su portieri a sa manca de sa postazioni cosa nosta, sa bòcia luegus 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 Chiesa chi est nareus s'ala de su Monti Alma arrutu a terra. Bogant sa bòcia a foras. Si, bogant sa bòcia a foras. De seguru nc'est arrutu mali. Lucia, 'olis agiungi cancu cosa asuba de s'arbitru? E deo li dao, puru deo li dao unu votu e li dao, oe li dao unu bellu deghe, ca est, po a mie est bellu meda a biere Enrico chi est un'istudente meu. E tui ca ddu connoscis podis nai puru cumenti ddu bis immoi e cumenti est, naraus, a fora de su ruolu ca Scieus est meda delicau cussu de s'arbitru. Est unu ruolu delicau meda ca s'arbitru devet essere giustu, devet essere, si devet faghere rispettare, devet Su chi fais devet tui cun cussu, candu ses a scola. intendere e cumprendere. Azis nadu una cosa giusta, issu est sempre cun su sorrisu in laras, cun su risu in laras, est Enrico Picca est gai. E su votu de oe po a mie est deghe, fintzas a como. Beni meda, beni meda, torraus a pustis de custu giuditziu, nareus, de sa maista Lucia, asuba de su scienti Enrico Picca. Nosu torraus a pigai sa telecronaca, s'arregordu ca seis ascurtendi, ca seis bidendi Campu de Giogu, in cumpangia de Alessio Mura, de Gabrielli Cossu e de Lucia Cossu e de totu su staff de Eja TV, de Terra de Punt e de RTS, contendisì, seus contendisì sa partida Monte Alma Lanteri de su campionau de primu categoria Girone D, Lega Natzionale Diletanti Sardigna. E su risultau, immoi ca seus giai a su segundu minutu de su segundu tempus, est asuba de s'unu a unu. Is arretzas ddas ant fatas Mauro Florenzano po su Lanteri e Oggiano po su Monte Alma. Sa bòcia immoi a Pala Matteo, Pala ca dda giait a Carboni, si ndi dda liat Zallu, Zallu andat innantis, su capitanu, Zallu andat innantis, donat a Galletti, Galletti a Diouf chi artziat, artziat in sa fascia Satta s'omini, dda torrat agoa a Oggiano, sa coppia de oro de custa scuadra, Zallu a centrucampu, Zallu scudit in mesu e sa boccia arribat dereta a Canalis, nareus. Tropu facili. Est unu pagheddu telefonau, mi 'enit de nai, no? Ancora Deiola, ancora Deiola, ancora Deiola. Ancora Zallu, Zallu po circat Oggiano, Oggiano, Oggiano. Eh, at circau sa giogada po Diouf, eh. Naraus che si dda funt puru abetendi immoi su Monte Alma, eh. Certu. Chiesa, Chiesa a sa dereta, artziat, castiat a s'omini, ddu puntat. Frimmau, est unu fallu, unu fallu fatu de Galletti, Galletti puru no est italianu, su nomini est Agustin, mi parit prus unu nomini, bideus su replay, bideus su replay, Chiesa, Chiesa, si, in effetti sa bòcia fiat stesiada e andat, dd'iat giai tocau pagheddu, ma nci stat, nci stat su fallu. Ca Luiu asuba 'e sa bòcia in bideus. Bideus ca in barriera ddoi funt su binticuatru, s'otu e s'undixi, at essi a nai Garbuio, Zallu e Chiesa. Pregontendi. Tres ominis in barriera. Tres ominis in barriera, postus de Frau. Luiu, Luiu, bai circa chi dd'at a ponni in mesu a parri cosa mia, podit circai fintzas diretamenti sa porta, partit, scudit e circat sa porta e sa bòcia nci stesiat pagu pagu atesu de su palu. Nasu ca su tentativu est stetiu. Boh, insoma, podiat fai calincuna cosa in prus, calincuna cosa in prus. Punizione asuba de Oggianu. Giogu unu pagu spezzettau Ale immoi, po s'inghitzu. No est chi su primu tempus est stetiu meda diferenti de custu inghitzu, ma po immoi no s'est biu ancora unu giogu craru. Oggianu, da Pedri, attenzioni, attenzioni, contropiede, ci dd'etat a terra, ci dd'etat a terra e cartellinu arrubiu. Su cartellinu est arrubiu. Errori mannu po su difensori de Monti Alma. Eh certu, eh certu. Classica atzioni crara de. Custu fiat Oppia. Bai circa chi s'at sa regia nosta s'at a fai bì s'atzioni, eh si, si dda torrat a fai bì. At perdiu Sa bòcia bòcia est Oggiano arribada e. a, no, atentzioni, a Usai frimau, Usai frimau a terra. E Zilli no e at potziu Zilli atru de bogau. fai. Quindi sa formatzioni de domu abarrat in dexi, abarrat in dexi sa formatzioni de domu. Bideus chi s'allenadori at a scioberai de fai calincuna cosa, casi ca candu si perdit unu difensori de importu aici, insoma, o fait o ponit a pabas calincun'atru chi no, insoma, sa formatzioni comunque de domu de su De solitu in custu casu s'allenadori bogat unu de ananti po agiudai sa difesa poita scuilibrat meda sa formatzioni. In s'interis si chesciat fintzas Oggianu po su Monte Alma. Eh Oggianu at perdiu sa bòcia a centrucampu e su Lanteri est stetiu bravu a A donai subitu sa bòcia a s'atacante cosa sua ca fiat puntendi sa porta e facili ca podiat fai su gol. Bogau, bogau, insomma, Zilli, abarrat, abarrant in dexi is de su Monte Alma, Eus a biri ita at essi de immoi ainnantis, in s'interis Frau ponit sa barriera, ancora Garbuio, Spillo, Galletti in a scudi at essi Luiu ca funt a su mancu doxi is ominis, cuatru in barriera prus atrus tres. Luiu, sa boccia arribat a sa barriera e. Da fora de giogu. Nudda, fora de giogu, nudda, nudda. Est passada in mesu a sa barriera, eh. Fiat acanta 'e fai unu assist involontariu sa barriera, s'atacanti de su Lanteri, ma fiat giai partiu tropu tropu a lestru. Torrat a cumentzai su giogu cun Frau chi at a scudi De inguni s'interis su Monte Alma, torraus a nai, abarrat in dexi e bideus chi su Lanteri at a arrennesci a isfrutai custu omini in prus in d'una fasi de atacu. De seguru donat su vantàgiu de giogai psicologicamenti sciendi ca ogni atzioni portat un'omini in prus. Patacchiola, Giammalva, Giammalva, ancora Patacchiola, chi est capitanu de s'essida de Nieddu. Patacchiola da scudit in mesu, atentzioni da scudit po Usai e ci dd'etat a terra, Diouf, artziat Diouf, circat de artziai, sa da giogat Oggiano, ancora Diouf, atentzioni, Diouf dda poderat e da Pedri andat in foras, andat a foras sa boccia. Imprevedibili custu Diouf, eh? Si, sa si circant, nareus, Diouf e Oggiano, Eh, ma su difensori non, nareus de. Meda 'ortas no scit cumenti intrai poita tenit giogadas o a manera s'atra s'atra Si, si biri ca est bellu giogadoreddu, siguramenti at giogau in calincuna categoria fintzas unu pagheddu prus alta. O at a meritai puru atra categoria, cosa ca su Lanteri est gioghendi po cussu. Si, si, difati. No, su Monte Alma, certu, si. Su Monte Alma, Ma totu e duas, abetant a nai sa beridadi, totu e duas. Funt. Ancora Oggianu, ancora Diouf, Zul, Zallu, Zallu. Bella custa essida, si Ancora Secchi, ha Secchi, perso su momento, Secchi, ma attenzione a Secchi, giocare. Chiesa, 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 alto entra in area. Chiesa! Chiesa! Arrudi, si torna a strantaciare ancora Chiesa, ancora Chiesa. Attento sul Secchi, momento. Secchi, ma- Zallu. Agou, Peccato, Galletti. peccato, poita Chiesa gli ha fatto una bella cosa, entrava in area ma Galletti. ha perso un attimo Ale. Lì... Spillo, eh sì, ha fatto bella cosa. Diouf. Diouf. Da Pedredi e torna a cominciare su Lanteri. Ancora con Usai. Usai cerca di questa sovrapposizione. E sta boccia torna ancora, ancora a Frau. A innantisi. Da scudi di mesu, ma non due nemus de su Monte Alma. Patacchiola. La gioca di mesu. Si caste, da caste di innanti, si bidichi due, Callincuno e agatta da De Iola che da riesce a potere in campo. Cross in mesu, ma non due nemus de sull'anteri. E poi di torre a cominciare Diouf. Poi sa boccia intro, de Voras. Ale, po cantu funt in 10 su Monte Alma non mi va. È a che si- Poterendi, sì. è a Poterendi, è vero, sì, è a Difatti Poterendi. se l'allenatore non ha fatto ancora manco un cambio. No, no, Dunque, se sa- ancora secondo me due punti pensendi però Diouf Sì, bieus ci tenta di movimento, mesu. ma- Sa boccia arriva da a sull'Anteri chi poi attaccai. Attenzione, vetta De Iola, da Jaidi a Pala. De Iola, De Iola. Eh, se andà in Italia è un velleitario, uno tiro che non è né pezza né C'è pisci, sti a provendo pare De cosa Iola, mia, eh, no? sì, sì, sì. Eh, ma sta conclusione non è stata Non attento, non attimi un nulla, potevo suonare Frau. No, come te crea l'occasione di gol, scelte su gol. Sì, sì. Eh, potevo suonare finza se in Tu sei uno, questa questa trazione di Oggiano che è andata pago pago, forse sì, due azioni sì, eh, può, può ogni squadra, può suonare pericolosa, sa, in, ponendo in mezzo Stessa tutte costata queste De cose. Bruso su, su Monte Alma in attacco, ma Sì, è come vero, te crea l'occasione del gol, sì. Patacchiola, No, giusto. azione di attacco ancora, frimmata su Monte Alma, ma non sa boccia barra a sull'Anteri, ancora Pala, Pala, cerca di esaltare i sommini. Lucia, Tanto in sa panchina di su Monte Alma sun preparende un cambio. Ride si schire chi ha Sì, sì, a sì. essire, Sì. ad essire Chiesa su numero 11 e ad, e ad abintrare Onali su numero 22. Chiesa po Onali. grazie Lucia. Dunque Sala, era entrai accanto Scioso un centrocampista. Sì, può- sì, è vero. Può aggiungere questa difesa su Monte Alma che in moi è impostando un'azione di attacco sempre a sua questa fascia a destra Avini Oggiano ha ristoppato egregiamente questo boccia Attenzione, e Oggiano. cercando Eh, di sommi ma non ci dà vai deve ritornare a gol con questa giocata ancora con Leoncini. Da, da già da Secchi, Secchi detta di mesu, eh, Cicchetti bella questa ancora a giocata. Garbuio, ma non sta boccia è troppo, troppo lunga. Eh. giocare apprezzata adesso pubblico ma Eh, poco efficace però è- attenzione è andata Varriga avanti è arrivato sul momento del suo campo Sì. Piaso Narendi Bessiri Evesio, io da Bessi Chiesa e Sintrada e Cussa de Onali Sebastiano. Questo applauso numero meritato 22, sul numero 11 Chiesa Bessidi, saluta di Scumpangiuso. che ha giocato bene e Sì. Besseni non può demerito ma poi in 10 Sì. è, Entra è da obbligata Onali, Onali Sebastiano. Centrocampista. Ddu saludant totus is de su pubblicu, bella bellu pubblicu innoi oi in su stadiu Antonello Canu de Nulvi po custa bella sfida Monte Alma Lanteri Sassari, s'arregordu ca candu seus a su de cincuantotu minutus seus unu a unu, is scuadras funt unu a unu, at segnau Florenzano po su Lanteri e Nieddu, scusaimì, e Oggianu po su Monte Alma. A cantu ti potzu nai, segundu me su Monte Alma immoi est gioghendi cun unu cuatru-cuatru-unu. Eh, insomma, 4-4-1. Sì, attenzione a Oggiano. Ah, no. Bella custa de... Oh, attenzione. Ah, fischiau s'arbitru. Aveva una... Una bella azione, ma forse L'ha toccau de manu, ma... Eh, forse più... Bieus de su replay. No, no più un attimo prima. Sa parada de Canalis est stetia no, spettacolari. No, no, c'è ddu fut, c'è ddu fut, eia. Aici domandant e nosu arrespundeus. Bella, bella atzioni de su Monti Alma ca po cantu in dexi ci dda fait a agatai sempri sa giogada de calidadi puru. Sì, gherrendi-si-dda atentzioni ca ancora Garbuio, Garbuio, Garbuio sballiat. Deviada sa boccia. Sa boccia andat a Carboni. Bella girada, bella girada de Iola, di Pala, scusaimì. Pala, Pala circat de sartai s'omini, Zallu dda intercettat, artziat a sou in sa fascia, circat su cumpangiu, circat su cumpangiu e dd'agatat, in Onali, torrat agoa sa boccia a Secchi, de cui a Frau, Frau nci dda scudit in mesu, circhendi is cumpangius, no ddu est nemus, dda pigat su Lanteri cun Piras, Piras castiat innantis, Ancora Zallu, Zallu. Onali, est movendisi beni custu Onali, no? De comente est intrau. Si, si, est donendi u' agiudu mannu in mesu a su giogu. Oggiano, Leoncini, Onali, Onali circat de sartai s'omini, Leoncini, circat Oggiano. Mi parit che s'ingressu nou est donendi spatziu a su capitanu chi est avantzau unu pagu de prus po agiudai s'atacu. Boccia po su Lanteri e innoi Onali si fait subitu connosci, mancu intrau ndi piscat subitu su cartellinu grogu e va bè. Giustamenti, at firmau su contrattacu in partenza e. Ingui ddoi fiat. Onali est craru ca s'est postu ananti sa difesa po donai ordini a su giogu ma Ti ddi 'oliat liai sa maglietta. Eh, de praxia. Mancai si dda podint cuncambiai s'unu cun s'atru de chi acabat sa partida, non ddu sciu. Ma in s'interis chi nc'est su giogu non si podit fai, berus Gabo? Mi parrit ca no, e s'arbitru si dd'at arregodau. Atentzioni, bideus ca nc'est, mi parrit u' atru cambiu, Lucia. E tando essit su essit Garbagliu pro su norantanoe e pro su Monte Alma, imbetzes pro su Lanteri Tattari su battoldighi po su su battoldighi po su battoro. Quindi Pala Matteo po su Lanteri e intrat Delogu Daniele Delogu E bessit Garbuio e intrat, bessit su binticuatru po su Monte Alma, intrau Lucia, agiudasì. Su numeru norantanoe. Norantanoe. Fadda Andrea, Andrea Fadda chi est un'atacante. Un'atacanti po un'atacanti. Perfettu, gratzias Lucia, ti torraus gratzias. Insomma. No nc'est stètia una bella giogada de Oggiano ma est bessida de pagu, fiat lancendi subitu a Diouf, strana eh. Torrat a cumentzai Patacchiola de sa po sa difesa, artziat fintzas a centrucampu po circai luegus, chi no sbagliu custu est su intrau nou Delogu Daniele, atentzioni luegus cartellinu. S'est animendi unu pagu sa partida. Luegus cartellinu. E s'arbitru ponit de acordu cartellinu grogu po. Su numeru 4. Po Delogu, mancu intrau giai u' cartellineddu custu puru, eh, su cartellinu, non sciu a cantu seus de cartellinus ma cincu o ses ndi ddus at bogaus. Bieus de su replay ca dd'at donau a siccare pei e su giogu fiat firmu, cioè non giustamenti s'arbitru s'arbitru at fatu sa cosa prus giusta. Mi parrit ca su Monte Alma cun su giogu chi tenit de peis bellus no est donendi sa possibilidadi a su Lanteri de de intrai a a ponni in dificoltadi sa difesa e ponendi nervosismu a sa scuadra ca mancai cun unu in prus no nci dda fait a fai nudda. No est berus, est berus. Si, nareus ca sa partida mancai ammanchit unu giogadori a su Monte Alma abarrat ecuilibrada, podeus nai aici, no? Ah no, giustu, si. No no arrennesceus a cumprendi cali est sa ita at a sucedi, poita podit sucedi dogna cosa. In passau si narat ca in dexi medas bortas giogasta mellus. Est berus, est berus. Atentzioni, atentzioni Leoncini, Leoncini po Oggiano, Oggiano sartat s'omini, Oggiano sartat s'omini, scudit, circat sa porta, unu bellu tiru de fori area. Bravo, bravo Oggiano. Bella, bella atzioni custa puru. Fintzas a immoi de seguru su prus. Si, nareus su MVP. Pericolosu. MVP. Poi immoi su prus mau in cumenti giogadas ca fait mali, no mau ca giogat mali. Certu, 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 ca nareus poi poi podit incresci a su Lanteri. O dda giogat o dda tirat est sempri ananti. Ancora Onali, atentzioni, torrat a cumentzai Galletti. Spillo, Spillo po Diouf, Diouf, Diouf circat de sartai s'omini frimau, no ddu est nudda narat s'arbitru, Deiola, Deiola po su Lanteri, castia innantis, circat su cumpangiu, atentzioni, sa boccia, ancora Deiola, Onali, Zallu, Zallu po su Monte Alma, Zallu sartat s'omini dae su numeru norantanoi, Fadda, ca ancora no s'est amostau beni. Bella giogada custa, bella giogada, Luglio, Luglio po Carboni, Carboni arribat a sa lacana 'e s'area, guadangiat unu tiru de angolo, casi ca Secchi nci dd'etat a foras. A scudi su tiru de angulu at essi Carboni etotu, bideus. Ca mi parrit s'unicu chi est ponendi in dificoltadi sa difesa de su Monte Alma poita sa giogada chi funt circhendi de prus est cussa, cussa de sa fascia, in mesu no tenint unu riferimentu. Murigu, Murigu in area, Murigu, movimentus in area, Carboni scudit in mesu, atentzioni, e sa bòcia arribat in is manus de Frau, ca siguru Si dd'apoderat e inghitzat a castiai is cumpàngius. Dda giogat a Spillo, Spillo artziat in sa fàscia, Spillo dda ghetat in mesu non si cumprendit a chini. E in s'interis Canalis dda fait andai. Giogat a memoria ma s'omini chi mancàt fiat forsis fiat cussu eh. Eh bravu, bravu. At essi Canalis a dda torrai a scudi de fundu, o fortzis Patacchiola, ca torrat a cumentzai. Giammalva a Patacchiola, po Deiola, po Carboni, sa giogada est sempri custa, Carboni dda ghetat in mesu circhendi unu corpu de conca de su cumpàngiu ma no ddu arribat Usai e sa bòcia andat dd'acabat in foras e torrat a cumentzai Diouf chi dd'at a ponni casta de artziat is manus po tzerriai is cumpàngius. Nc'est provendi su Lanteri ma sa giogada est tropu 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 facili po nai ca impensieriscit sa difesa de su Monte Alma. Oggiano de conca dd'artziat meda. Serbit calcu cosa de prus de su Serbit calcu cosa de prus po pagu, Oggiano non ndi dda furat a Patacchiola ca si fiat pèdriu sa bòcia. Atentzioni ca est delicau su momentu Patacchiola. Arregoraus ca su su Lanteri at giai fatu cuatru sostitutzionis, fortzis ndi nd'abarrat sceti una. Eh si, eh si. Usai Usai circat a Deiola, Deiola castia su cumpangiu. Sballiada de Delogu, Delogu da giai mali ma sa boccia abarrat a su Lanteri. A bella bella est artziendi però, eh, mi parrit ca siat unu pagheddu prus, acostat de prus a s'area ma ancora prus de cussu non ci dd'est fadendi a fai. No est fadendi atru, si est berus. Patacchiola, Giammalva ancora in difesa. Serbit o una giogada o calchi giogadori chi agiudat unu pagheddu de prus torrendi a palla, non ddu sciu, cussu chi si bidit de immoi. Patacchiola, castiat, non bidit nemus chi potzat arriciri sa boccia, dda giait a Giammalva e ancora a Piras, Piras circat in mesu, atentzioni sa boccia arribat a Luiu, Luiu po Deiola, Deiola dda ponit in mesu, circat su corpu de conca ma sa difesa apoderat e apoderendi su Monte Alma. Gabriele. Giustamenti immoi est prus prus difensiva ma est piatzada beni de nai est atenta meda, no no at perdiu sa conca mancai funt in dexi e donat atentzioni a ogna atzioni de atacu de su Lanteri ca immoi e a manca est provendi cun unu cross in mesu bellu ma non ci Ancora in arribat attaccu su po pagu Lanteri, sa s'atacanti. boccia bessit a foras. Bella bella atzioni custa. Carboni, Carboni torrat a ponni in mesu a ghetai a intra 'e su campu sa boccia, bideus a chi dd'at a giai, Carboni, circat a Luiu, Luiu dda torrat agoa a Patacchiola. Incumintzat poi a s'intendi puru Luiu. Sa stanchesa giustamenti puru a fai u pressing, naraus ca su Monte Alma at fatu su pressing de s'inghitzu de sa partida fintzas a candu fiant in undixi. Eia, Luiu, dd'at provada Luiu, mi depeis scusai ma deu apu scambiau Luiu po Delogu, cussu chi at iscutu immoi fiat Luiu. Eh, no funt agatendi logu po intrai. No. Propriu si bidit craru ca o circant su cross ma de atesu meda o cumenti immoi unu tiru ma chi no at impenseriu minimamenti su portieri de su Monte Alma. Frau nci dd'etat in mesu. Sa boccia bessit a foras, dd'at circada, circat de ndi dda piscai Oggiano. S'immensu Oggiano. Eh, forti, forti, poi m'est praxu meda. Anche su segundu tempus unu unu pagheddu, e fortzis est unu de is chi at sunfriu de prus de su fatu de essi in dexi, eh. Poita est beru puru ca candu ses in dexi cun d'una scuadra cumenti su Lanteri chi est circhendi cun atentzioni de nci dda ghetai aintru, unu pagheddu Is atacantis, nareus, pedrint, ddis arribat calincuna cosa in mancu, o no? Nareus, at a serbiri prus energia po fai certas giogadas, ma cumenti immoi, atentzioni, est u' atimu a donai sa possibilidadi de fai su contropiedi, duncas, Va beni, ci stari, ci stari. Innoi sa genti murrungiat, poita no bint, no ant, Po issus su fallu non ci fiat, beh. Custu est u fallu giustu, poita depis firmai s'atzioni, chi fait sa boccia inguni, poita. Carboni in sa fascia, circat de sartai s'omini, Carboni bidit su cumpangiu, su cumpangiu a fiancu, chi est Delogu, sa boccia bessit a foras, Onali, boccia po su Monti Alma. Fadda, Fadda, atentzioni, Usai, e ancora Onali. Un atru, Parriat prus un atru tiru. Parriat prus acanta. S'at donau s'illusioni de essi in porta. Parriat prus acanta. Ma sa genti non s'est non s'est non s'est movia, quindi. De seguru ddu tenit cumenti naus dotatzioni tecnica Onali poita sa segunda 'orta chi ddu provat de a foras ma no est agatendi su pillu. No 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 beh ddu tenit eh ddu tenit si bidit scudit a forti de foras atentzioni a Usai abarrat sa bòcia su Monte Alma arribat a Diouf Diouf atziat Diouf sartat s'omini ma a s'acabu dda pedrit. Si, nareus ca in custu segundu tempus su Monte Alma est arrennescendi a fai pagu in cussa chi podeus nai chiave offensiva in italianu, no? Ca casi ca s'omini in mancu mancai s'intendit e cumenti est apoderendi ma est beru puru ca est tostau. Non ti 'onat custa siguresa de de spingi puru cun totu sa scuadra e duncas funt u' pagheddu prus a solus immoi is atacantis e cussu chi podint fai est provai ma. Bieus ca prus de cussu de giogai sa bòcia tra de issus, ma Diouf che prima fiat sempri ananti immoi est fadendi prus sa fasi difensiva e s'intendit meda ca mancat cussu aportu, poita in su primu tempus fadiat sa diferenza propriu sa giogada chi fiaus narendi onnia minutu giai giai Oggiano e Diouf fiant. S'arregodu ca su gol est nasciu gratzias a su passaggiu de a u' assist de de Diouf po Oggiano, quindi insoma e poi s'agatant. Ma no smitit de ci provai su Monte Alma. Onali, s'at s'omini, dda ponit in mesu, ma sa difesa non si fait agatai, si fait agatai pronta sa difesa de su, atentzioni, Oggiano, scudit in mesu, ma est stetiu strobau, est stetiu strobau de su fortzis nci fiat fallu, si funt strobaus ma beh Po Oggiano de seguru fiat fallu, ma fatzili ca cumenti fiat tirendi dd'est intrau su difensori. No sciu chi sa regia nosta si dd'at a torrai a mostai, poita seu curiosu de biri ita est sucediu, ma fortzis podius andai innantis puru in s'interis. Podeus nai ca po binti minutus pagu e nudda nc'est stetiu de. De giogadas, de emotziones. Seus a sa mesora de su segundu tempus, propriu in custu momentu, e sempri unu a unu su su risultau innoi in su stadiu Antonello Canu de Nulvi, aintru de Monte Alma, Nulvi e Lanteri Sassari, torraus a contai ca est una partida in pitzu de sa classifica de su girone D de sa primu categoria in s'interis atzioni bella custa essida bella atzioni bella atzioni ma sa boccia ma si serrat at spaciau sa batteria si no ddu est stetiu prus nudda atentzioni atentzioni poita Spillo ci provat goliardicamenti e Abarrat inguni sa boccia, Onali, Onali, bella, dda circat, e torrat a sa conca su Monte Alma, Gabri. E su Lanteri at pigau u' pagheddu de unu momentu de relax e su Monte Alma est pronta a bessiri, si fait intendi. E su pubblicu dd'est carriendi, dai, intendit su momentu ca est dificili po sa scuadra e dd'est acanta in custu momentu. Bideus, bideus. Lassa mi currigi de prima ca apu nau su bintiduus m'at frigau a mei immoi, ca at tirau Piras e apu nau Onali, che merotas nc'est provendi su Lanteri ma. Certu, certu. Patacchiola ancora in difesa a centrucampu, donat a Deiola, Deiola circat cumenti est su solitu Carboni, arrutu a terra, sa boccia est de su Lanteri. Deu ia preguntai a Lucia cumenti est su momentu immoi in custa zona de su campu. Inoghe semus E s'intendet s'istracca podimus nàrrere. Sas panchinas sighin a chircare de ghiare sos giogadores, ma si giogat pagu fortzis. S'intendet s'intendet tota s'istrachidùdine de custa partida gai gherrada, gai fìsica e duncas fintzas sas panchinas sun abbaidende ma Unu pagu gai naramos. E gratzie Lucia, 'ollu aciungi fintzas a sa strachesa de totu su campionau, s'arregordu ca seus incarrapendi, su campionau at a tenni ancora cuatru giornadas de giogai e s'at a serrai, poita insoma unu campionau chi est cumentzau giai in su mesi de cabudanni, quindi ancora ancora sighit. Atentzioni a su cavu Gabriele. Gratzie po. Carboni Carboni scudit de s'angulu, dda ghetat in mesu circhendi is cumpangius, ma nc'est calincuna cosa chi no andat, murrungius in mesu 'e s'area, s'arbitru tzerriat totu e dus is capitanus e ddis narat, piciocus carus, anzi a mellus su bintidus Diouf e Piras ddis narat, aici no andat beni, ponei·si de acordiu, giogai trancuillus, serenus e Carboni podit torrai a bati. Incuadraus, atentzioni, scudit in mesu ma sa difesa de su Monte Alma non si fait agatai impreparada, podeus nai aici. Nc'est unu cambiu Lucia, mi parrit chi nci siat unu cambiu, biu ca. Emmo, su cambiu est, est bintrende su numeru bintiunu Raffaele Pintus. E devet bessire fortzis su numeru otto. Abbaidamus si est. Bessit su capitanu Zallu, bieus chi est donendi sa fascia de capitanu a Diouf. Bella giogada, bella giogada. Pintus. Bella partida de su capitanu ca at tentu sa scuadra sempri in ordini. At donau giogadas poita partiant de issu sempri, o sa maggior parti de is giogadas po o Diouf o Oggiano e naus positivu e. Bella partida, bella partida po Zallu, insoma s'est fatu stimai beni de sa tribuna, sa tribuna at apretzau beni is giogadas, nareus ca Oggiano, Diouf e Zallo funt is tres colonnas fintzas de sa fasi, podeus nai, fintzas de propositzioni, no de s'atacu. Certamente, s'est biu craru craru craru. Atentzione però, poita sa partida no est ancora acabada, Diouf, ca immoi est capitanu, circat de dda giai in atacu, ma abarrat sa bòcia Oggiano, Oggiano po Onali, Bella custa giogada, Campavettu, ah circau de sartai s'omini ma non s'est non s'est lassau fai incantai, ma Pintus, Oggiano, Oggiano, non scit a chi dda giai. Fiat circhendi a Diouf, ma giustamenti Onali, Onali, Onali circat de sartai s'omini, sa boccia arribat a s'arbitru. Eh va bè, succedit. Est una cosa chi succedit. No, Oggiano fiat circhendi giai a eh. Diouf, ma Diouf giustamenti, dai. Eh. È attesu. Sa boccia a Onali. Diouf, Leoncini, Onali, Pintus, Pintus intrau de pagu, dda torrat agoa a Frau, candu seus a s'otantesimu, Frau castia innantis, dda scudit a fundu, circhendi is atacantis cosa suus, in particolari podeus nai Leoncini, ma no dd'agatat, Patacchiola, artziat Patacchiola, Deiola, Deiola bidit Luio, Luio si podit ma non si donat, Deiola, Piras, Piras ancora, Piras tzerriat a su cumpangiu, Si bidit che su Lanteri no tenit idea. No. Ananti. Luiu, fait una sponda, ma no dd'agatat su norantanoi, Fadda, Fadda, circat de sartai s'omini, sa boccia prus pagu. S'est allonghiada u' pagheddu. Si. Ancora Patacchiola torrat a cumentzai sempri de fundu su Lanteri cun Patacchiola chi circat a Luiu, scusaimì, chi circat a Delogu, Delogu, Delogu ancora, Delogu po Luiu, in mesu po Usai, Usai, Usai ancora e e e u carraxu, Onali, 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 Onali a sou artziat, ancora Onali, sartat s'omini, ndi sartat unu, sartat su de dus. Eh, fora de giogu, pecau. E si fait agatai Secchi fora de giogu. Nc'est de nai ca su Monte Alma gioghendi diaici e tenendi a foras sa scuadra avversaria est una manera intelligenti de de impostai sa partida immoi. Si podit nai ca funt gioghendi cun cun cuscientzia e de fai poderai sa bòcia, no donai sa possibilidadi de de fai su giogu a is aversarius e candu podit puru circai s'atzioni. De circai de donai unu cropiteddu, nareus aici, dai. Chentza scavuai sa bòcia. No, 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 certu. In su steri su Lanteri partit de pabas ma candu arribat in sa tre No quarti arrennescit a cuncodrai nudda, funt no pagus est e agatendi nudda. sa solutzioni po Si, funt pagus e nudda is tirus, atentzioni, ancora. Custa bella, custa bella apertura, Bella manca, atzioni, poi in bella in mesu, mesu. atentzioni, atentzioni. Bella tira e gol! Ci dda gol. fait a dda sblocai Atentzioni, su dda Lanteri sbloccat su con Lanteri. Oggiano. No, atentzioni, su Cun dexi Luiu, con cun Luiu. Luiu. Con un'esultanza ca citiri su su comunali de Nulvi abarrat E seus citiu. dus a unu, dus a unu su Lanteri. Ci dda ghetat aintru, sa boccia arribat. In modu fortunosu de arribare ma Però est stetiu bellu, bravu bellu a ci custu ghetai tiru a in manca, mesu. fortzis est stetiu deviau, Est una stetiu bravu. deviatzioni de su Sì, podit difensori essi de puru. Sechi, Sì. chi no sbagliu mi parrit ca dd'at fetu in sa schina Podit e at essi, at podit ispiatzau essi. su portieri poita est abarrau Deu mandaus a sa regia de si ddu spantau. torrai a mostai aici podeus Bellu Basile. Basidedda sa picioca. Sa dedica de su gol. Eh. Dus a unu, dus a unu. Innoi giogant is probabilidadis, prus ses ananti prus ci provas. Sì, a su trintotesimu ci dd'at 'etada aintru Luiu, una boccia chi est arribada de, nareus, giai de s'angulu. Eus a biri sa reatzioni de su Monti Alma. No, atrus cambius, atentzioni. Prima scambius. Lucia. Cambius Lucia. Tando est bintrende su numeru ses, su numeru. Lucia t'eus perdiu unu pagu. Bessit Diouf. Est bintrende su numeru ses, su numeru noe ed est bessinde su numeru, como l'abbaido, duos. Quindi Galante E s'atteru. Galante e nareus est intrau, funt intraus Galante e Samb e funt intra bessius Diouf e Galletti. Tando est bessidu su duos e su numeru chimbe, Sì. Galletti. Grazie Lucia. Galletti e funt intraus Samb. Su Monti Alma c'est provendi cun una spitzada de conca ma nudda de fatu. Mo Ale tocat a biri chi agatat s'energia finali po po circai semancu de torrai a a ponni impari custa partida ca po cantu at dimostrau iat a meritai unu paregiu. Si, ma si, nareus ca sa partida est stetia ecuilibrada e Custu episodiu in consideru giogat. de su fatu ca funt cun d'unu omini in mancu si dda funt gherrendi beni, quindi insoma ant a circai a parri cosa mia de de ci dd'etai cun totu su coru. E ormai non tenint nudda Atentzioni de Onali, perdi. atentzioni Onali. Ma custu E at a moi giogai puru a vantaggiu de su Lanteri. Usai circat Eh si, ant a circai, nci at essi, ant a circai su gol e s'ant a sbilanciai puru de seguru. Atentzioni, difati, bideus ita est succedendi, Spillo dd'apoderat. Ammonitzioni, Oghini. Non s'est biu beni su numeru ma. Lucia, as biu chi fiat su chi est stetiu ammoniu? No, dimando, pedo chi est giutu a denanti su numeru duos chi est in terra, s'est sistemende Sì, su e tra piciocu pagu est s'at a torrare a Tedde. pesare, lu sun azuende a si nde pesare. Ah, su capitau nou de su Monti Alma, che no eus biu ancora chi est. Mo ddu bideus. Sa regia s'at agiudau a biri su momentu de su cartellino grogu, ma. Mo ddu bideus, mo ddu bideus, dai. Si nc'est fuiu su numeru. Punitzioni quindi po su Lanteri candu seus a su de a su de otantasesi de minutus, a su coranta corantedus de su segundu tempus, bideus ecco ca Samb su nou intrau po su Monte Alma circat de ponni unu pagu de pressioni asuba de sa scuadra candu mancant tres minutus a su de noranta. S'abetaus unu pagu de recupero tra espulsioni, su giogu est stetiu firmau meda, cambius, ma semancu cincu minutus podit essi. Nc'est stetiu calincunu episodiu, nareus aici, chi in calincuna manera at frimmau su giogu e quindi s'abetaus de siguru una Attenzione! Bella custa giogada! No! Peccau! Bella giogada, bella giogada de su un assist perfettu po Fadda ma si torrat a fai biri sa giogada. Dispraxiu giustamenti ma non si parriat ma est dificili de biri. A ddu biri de innoi est dificili, nareus. Sa prospetiva no s'agiudat. No s'agiudat. De siguru s'arbitru dda biri mellus de nosu. Ale, custu livellu est dificili puru a a fai unu fuorigiocu. Ma infati deu mi domandu cumenti potzant fai is arbitrus, no est facili, poita poi insoma est una chistioni de essi presentis e de biri. Giustamenti su Monte Alma c'est no sciu chi c'est stetiu una ammonizioni po protesta ma poita est segnendi su in su taccuinu s'arbitru siguru. Lucia si biu chi ddoi est stetiu calincunu chi est stetiu ammoniu poita nosu si ddu seus perdiu no bieus nudda cun sa genti ananti. Mo at ammoniu unu giogadore e inoghe s'aria est unu pagu Animau. Unu pagu unu pagu animada, ma unu pagu meda tia narrer. Eh, nareus ca sa No partida pedo nudda ca No, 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 lassa perdi mellus abarrai tranquillus Lucia. Sa partida est bella movimentada, nareus aici. Su Monte Alma no si frimat però, ddu circat ancora. E agatendi s'energia finali. Si. Ancora Spillo. Fase concitata de sa partida. Eh certu, est normali puru chi ci siat, nareus, unu pagheddu, nareus, su Lanteri est sciuscendi sa festa, nareus, a su Monte Alma oi. Eh, at agatau s'ocasioni puru fortunosa, naus, eh, de su gol, ma oh, ora circat s'ocasioni. Atentzioni ancora, apoderat sa bòcia su Lanteri, ci dda scudit a Usai, Usai po Luiu, Luiu anantis, dd'apoderat, circau, circat de ddu frimai Spillo, Spillo dda torrat a ghetai in mesu. Eh, ormai seus a... Viva il parroco, iat a nai cuddu, no? Si 'etat sa boccia aici. Sì, sos schemas funt, si funt u' pagheddu pèdrius. Sì, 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 in custu momentu tocat sceti a incrubai sa conca e giogai sa boccia ananti e biri ita ndi podit bessiri poita. In s'interis seus intraus in su recuperu, su norantesimu s'est frimau de binti segundus. Errori de su difensori. Su s'amparadori de su Lanteri Deiola. Onali, Onali, centrocampista. S'arbitru preguntat de Custa è una bella occasione po su Monti Alma. Podit essi una bella occasioni, bideus chi at essi capassu de ndi dda piscai o no. Onali asuba 'e sa bòcia. Totus ananti. Bideus chi ci dd'etat in mesu. Eh, no. Ha Sbagliau circau sa, totalmenti. non si cumprendit, forsi dd'at Fora misura, ha eh. circau sa solutzioni a sou, però No, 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 Però in cui su portieri proprio ddoi fiat. No, in cui proprio ha pigau mali sa boccia. Est partia troppu ananti. Eh sì. Lucia, Ancora, vai. però. Cando est po essire su numeru deghe Luiu e at a bintrare su numeru binti Oggiano Daniele po su Lanteri Tattari. Ah, beni meda, beni meda, grazie Lucia, torraus gratzias. Atentzioni ca ancora Samb, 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 circat de sartai s'omini, ddu sartat ancora Samb, ma ddu frimant Ddu fiant abetendi. is de su Lanteri, si, e quindi podint cumentzai un'atzione de contropiede, atentzioni poita Usai pedrit sa bòcia ma no non dda pedrit, ancora, ancora, Dusu circat de contro sartai su dusu. difensori, funt dusu contro dusu, arribat fintzas a sa lacana de s'area. Eh, bella, bella serrada. Eh, non ci la fai prus. Crampus. Crampus, certo. Tanti recuperaus, narat s'arbitru. Sì, sì. Crampus po usai, ca podeus nai ca in ananti at giogau cun sacrificiu meda. Totu No, no, sa certo. partida e est stetiu cussu, no no ti scarescias, chi at fatu bogai su giogadori de su Ah, Monti sì, è Alba. vero, certo, ca dd'at frimau, certo. Pericolosu, su giogadori È vero. d'esperienza s'est fatu intendi oi È e vero, poi immoi est donendi su vantaggiu o sa possibilidadi de essi in vantaggiu fintzas a sa fini a su Lanteri. Chi no arregodu mali su Lanteri at acabau puru in sostitutzionis e duncas chi no ci dd'at a fai a torrai in campo Usai. Ant abarrai in dexi issus puru. S'arbitru nau ca recuperat totu, eh? Aici at nau. Mi parit ca fiat su norantadus, su Norantunu, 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 norantunu. Candu s'est firmau. Lucia no sciu chi ant fatu biri cantu fiat su recupero poita nosu no dd'eus biu. No, no, ancora No dd'ant annuntziau. no s'est bidu, no no, sun chirchende sempre de faghere su cambiu. Ah, gratzie. Frau ci dda scudit in mesu, Spillo de conca, sa boccia bessit a foras, su stop de su de su dirigenti de su Monte Alma, ancora Moi in mesu circhendi is urtimas atzionis, sa boccia arribat a Canalis, su portieri de su Lanteri, su norantacuatresimu, sa Venavita Ita at a nai s'arbitru. Ancora su Monte Alma. Sa boccia abarrat a su Monte Alma. Dda circat Oggiano. Bella, bella occasione. Oggiano circat un'occasioni. Est sa boccia bessit a foras. Dai, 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 narat Oggiano ca narat a is cumpangius de si movi. Est arribau su momentu de su cambiu. No? Fortzis ddoi est... No? Ita est sucediu? Est bessendi Luiu. Fortzis est perdendi tempu. Eh, vabbè. 'Oliat bessiri attraversendi totu su campu, ma... 'Oliat fai su giru de su mundu, ma non si dd'at fatu fai. Chi est intrau? Su numeru binti po su Lanteri chi est Oggiano Daniele. Atentzioni ca ancora no est acabada. Sa boccia abarrat inguni, Usai, Usai. Eh, pagheddu cunfundia sa chistioni immoi, atentzioni, Usai, Fischiau, fischiau s'arbitru, non dd'at intendiu. Ammoniu. Eh, ammoniu. Ammoniu Usai in custa battaglia de oi. Ogni occasione bella po perdi tempus, po in vantaggio e Cumprendeus beni poita s'est Pintus s'est inchietau. Non deu cumprendiu, fortzis sa bòcia non si dda fiant torrendi. Atentzioni poita sa bòcia abarrat a su Monte Alma, ca tenit ancora una 'orta un'ocasioni de dda paregiai. Su pubblicu si fait intendi candu seus a su de norantases de minutus de custa bella sfida ca est acanta a acabai de siguru. Oggiano dda scudit in mesu, arribat a su portieri, su portieri nci dd'ogat e si serrat, est acabada, est acabada, bincit su Lanteri Sassari dus a unu cun su Monte Alma. Nci dd'at fata su Lanteri a dda sbancai su Comunali de Nulvi. Eh si, eh si, e si serrat, quindi Cust'orta est andada aici sa scuadra de domu at perdiu in s'interis certus e certixeddus a cantu parrit, ma no no funt, nareus, cosas bastanti normalis, bastanti normalis, bastanti normalis. E si serrat fintzas custa sfida, dda bideus immoi in su campu, Antonello Canu de Nulvi cun sa tribuna bella bella prena Bella prena sa genti fintzas a giru a giru de su campu. Dus a unu, dus a unu po su Lanteri Sassari contras a su Monte Alma, sa scuadra nareus ca de siguru su pubblicu de domu s'abetat una bella vittoria po serrai nareus custa stagioni. Ma ancora tzacant in maus custa scuadra chi non s'est arrendia a nai sa beridadi. Giustamente, dai, s'est bida una bella partida, si funt bidus is valores ca funt prus artus cussus de su Monte Alma, po cussu chi eus biu oi at dimostrau de tenni calidadi, tecnica e fortza po po andai in un'atra categoria. Nosu intendeus Lucia ca at a tenni de siguru calincunu protagonista. Lucia s'intendis? Emmo bos intendo, semus, so in mesu a su campu, mi frango e cun megus tra pagu b'at a essere Salvatore Cubaiu, issu est su presidente de su Monte Alma, est beninde dae a mie, benennidu Salvatore e tando Acollu Salvatore Cubaiu, issu est su presidente de su Monte Alma. E duncas. E sa partida est andada gai, atzetamus su risultadu, devet atzetare sempre su risultadu in su campu, nois semus isportivos quindi su verdetto est istadu custu. Però continuamus a giogare, semus fidutziosos ca amus fatu unu bellu campionato e continuamus a lu sighire. Bi sunu àteras gara, cantas sunu? Bàtoro? Ne mancan àteras bàtoro, amus ses puntos de vantàgiu, quindi chircamus de gestire e de andare 'ene, una partida si podet pèrdere, quindi faghet parte su giogu. E su fùbalu est gai, una 'olta si 'inchet, una 'olta si peldet, ma si giogat sempre. E tando Salvatore, contamus unu pagu s'istòria de custa iscuadra, amus nau Sessant'annos de atividade e medas pitzinnos, meda piseddos chi giogan po a bois. Si, cust'annu faghimus sos sessant'annos de sa fondatzione e nois s'orgogliu nostru est chi meda pitzinnos chi giogan in custa iscuadra benint dae su setore giovanile, de su setore giovanile sa Don Bosco, de cui m'onoro de essere istadu vicepresidente in tantos annos, dae sa fondatzione de sos minores praticamente fino a sighire fino a pagos annos faghet cando so intradu in su Monte Alma ed est unu percorsu chi semus continuende a fagher sighire a sos pitzinnos, su progetu continuat e quindi nois cherimus un'iscuadra de su territoriu, 'enin pitzinnos dae fora, 'enin pitzinnos dae su dae sos ateros paeses e de ateras biddas e giogan cun nois e istan a sa fine Sos paeses sunt diventende sempre pius minores e quindi nois chircamus sempre s'agiudu 'e su territoriu e damus sa possibilidade de giogare in un'istrutura accogliente cun allenadores preparados e pro pro si divertire e fagher divertire sa zente chi est bennida oe e la ringrazio ca funi veramente numerosos. Un'istadiu pienu pienu de pienu de tifosos e m'as nadu primu chi chi sezis parte fintzas de s'Academy de su Casteddu e duos piseddos giogan in su Casteddu. Eh si, amus àpidu s'onore de aer cun nois Grandu e cun amus finas Marco Secchi chi giogat in sas giovaniles. Grandu est istadu convocadu finas in sa prima iscuadra 'e su Casteddu, sia in Coppa Italia chi in in Serie A e imbaramus orgogliosamente s'esordiu chi isperemus chi arrivet su prima possibile. E custu cheret nàrrere chi giogades bene e chi los preparades fintzas bene. Si, no, su su cambiamentu de de metodologia, giamamola gai, est istadu a chircare allenadores preparados, zente chi trabagliat in su campu, chi lu faghet propriu de passione e mestiere, sa passione faghet sa diferenza. Est diaberu gai, sa passione faghet sa diferèntzia e deo torro gràtzias a Salvatore Cubaiu chi est su presidente de su Monte Alma e amus a bìere sas àteras partidas e sessant'annos de istòria. Semus fidutziosos, nois comunque devimus festeggiare ca sessant'annos non sunt pagos, sessant'annos chi in totu in totu custos annos devimus ringratziare finas a chie nos at anticipadu, insomma, in sa dirigenza e cosa del genere, ca at giutu una traditzione e comunque un'aspetto sociale pro su paese meda importante. Gràtzias, gràtzias a Salvatore Cubaiu e Alessio e Gabrieli, si non bi sunu àteras preguntas pro su presidente bos dao sa lìnea. Gràtzias Lucia, torraus gràtzias a tui e a su presidenti de su Monte Alma e fadeus nosu puru is augùrius po custus sessant'annus, is primus sessant'annus de custa sociedadi chi est, insoma, Una sociedadi gloriosa, beni sighida, bideus sa genti prexada e ant tzacau in maus mancai oi siat arribada, nareus, no siat arribada una vittoria. Sa genti imoi est in su bar bufendi, cumenti est giustu chi siat, poita su palloni, su fubalu depit essi fintzas una festa, o no Gabriele? No, no, at nau giustamenti su presidenti, poita totu custu si fait po sa genti, po nosu. Certu, nosu torraus gràtzias. Cumplimentus mannus. Torraus gràtzias a totus, a totu su staff, a sa regia, a is operadoris, torraus gràtzias a bosatrus chi seis sighius innoi in campu de giogu e si 'onaus s'atobiu po sa prossima puntada de custu bellu progetu. Torraus gràtzias a Eja TV, a Terra de Punta, a RTS, a sa regia e a is collegas operadoris chi s'ant giau una manu de agiudu e a tui Lucia, insoma, ca s'as agiudau cun is ospitis cosas tuas e nosu t'naraus ca beni. A sa prossima, si torraus a intendi luegus. Un'imprassu mannu a totus. A si biri a totus. De Alessio Mura e de Gabriele Cossu. A sa prossima, bona. A s'àtera puntada, adiosu.